Więc dzień dobry, bardzo miło mi jest wszystkich Państwa powitać na drugim spotkaniu z serii Poza Bańką. Dzisiaj, jak się zresztą wszyscy domyślają, naszym gościem będzie Karol Modzelewski, stand-uper i prowadzący Newsy bez wirusa. I żeby już nie przeciągać, zapraszamy Ciebie, Karolu, i oddajemy Ci głos. Trochę nie wiecie, jak się zachować, no nie? Ja też. Zróbmy tak, wyjdę, zrobimy jak najprościej stand-upowie. Wejdę jeszcze raz i wy zróbcie takie powitanie, żeby mnie z butów, dobra? Ale tak, jakbyście naprawdę się cieszyli, że tu jesteście. Uwaga. Cześć, Łazarski, siemanko! Pięknie. Ważne, że nie było wymuszone. Dobra, to teraz tak, w ogóle na początek bym chciał z wami ustalić mniej więcej, z kim mam do czynienia. Dajcie proszę znać oklaskami, kto z was oglądał już albo już ogląda Newsy bez wirusa. O, może w ten sposób. Dobra. A kto jest tu przez przypadek? W sensie, że nie oglądał wcześniej i jest ciekawy po prostu i do tego przyszedł? O, fajnie. I czy są tacy, którzy stwierdzili, mam to w dupie, nie będę klaskał, poproszę o klaski. Fajnie, są moi ludzie. Dobrze, to w takim razie, skoro mamy taki podział, to ja i tak będę mówił trochę po części do was, którzy jeszcze nie wiecie, o co chodzi, po części do was, którzy już wiecie, o co chodzi, bo są rzeczy, które dla mnie są jakby oczywiste, no bo siłą rzeczy przebrnąłem przez to przez wiele odcinków, ale podejrzewam, że też część rzeczy dla was może nie być aż taka oczywista, dlatego pomyślałem, że zrobię taką prezentację, gdzie mam opisane od początku do końca mniej więcej proces, jak to wygląda składanie takiego odcinka i mniej więcej z czym mam do czynienia po drodze. Plus jeszcze potem będą pytania, także będziemy to wszystko sobie rozwijać. No więc tak, zaczynamy od pozyskiwania informacji. A dla tych w ogóle, którzy nie wiedzą, po co tu są, to jest tak, że ja prowadzę taki serwis internetowy, no tak, taki kanał YouTube'owy, gdzie zbieram informacje z danego tygodnia, tylko że staram się je przedstawić w sposób albo pozytywny, albo znaleźć tam jakąś puentę, albo znaleźć coś, czego można się przyczepić, żeby nie okazało się, że życie jest takie strasznie do dupy i że to wszystko jest po to, że w końcu umrzemy. I pierwszy krok, który muszę wykonać, to jest pozyskanie informacji. I tutaj jest od groma roboty, natomiast na całe szczęście mam ludzi, którzy już się trochę tym zajmują za mnie. Bo po pierwsze, jak się okazało, jest gigantyczna masa ludzi, którzy strasznie chcą się podzielić tym, co się dzieje u nich w życiu i ludzie mają jakąś taką dziwną potrzebę dzielenia się tym, co jest dla nich ważne, tak żeby reszta świata też wiedziała, że to jest dla nich ważne. I takich ludzi jest bardzo dużo i przysyłają mi to na różne kanały, czy na Instagramie, czy na Facebooku, czy na maila, czy na TikToku to tam nie działam, bo to jednak jest dziwna platforma. Jest tego bardzo dużo i do tego mam też taką grupę korespondentów, to są stali ludzie, którzy są bardzo fajni, bo w ogóle udało mi się zebrać, ja w ogóle nie wiem, dlaczego oni ze mną współpracują, w sensie współpracują, oni to robią za free, poświęcają swój własny prywatny czas i to wygląda tak, że jest grupa mniej więcej 30 osób, które wcześniej bardzo często przysyłały te newsy, a więc stwierdziłem, okej, to skoro i tak to robicie, no to zróbmy sobie taką grupę zamkniętą i zbierajmy to wszystko w jednym miejscu. I to jest grupa zamknięta na Facebooku i to jest fenomenalny przekrój przez całe społeczeństwo polskie, bo jest tam biolog, który mieszka we Francji, czyli wiecie, wyemigrował, ale generalnie bardzo fajnie ogarnia ten temat. Jest prawnik, jest człowiek od cyberbezpieczeństwa, specjalista, który też wykłada w ogóle na uczelni. Jest matka, która zajmuje się po prostu wychowaniem dzieci. Jest koleś, który pracuje w Biedronce. Jest typ, który jest specjalistą od nowoczesnych technologii i oni wszyscy zebrani razem pokazują mi mniej więcej, jaki jest podział przez to, co ludzi interesuje. I ten, który pracuje w Biedronce, podsyła mi trochę inne rzeczy, ten, który jest od cyberbezpieczeństwa, podsyła mi trochę inne rzeczy i przez to zrobi się taki fajny miszmasz, który sprawia, że mam mniej więcej rozeznanie, żeby się nie zamykać w tej bańce, że okej, czyli coś, co mnie interesuje, powinno interesować wszystkich i na tym się skupmy. Dlatego staram się, nawet jeżeli dla mnie jakiś news nie jest interesujący, ale ktoś go podesłał i widzę, że on zbiera reakcję na tej grupie, że to jest interesujące, uznaję, że to jest ciekawe, nie ma co się zamykać w swojej bańce, że tylko to, co mnie interesuje wszystkich, a więc czemu nie? I wrzućmy to do odcinka. Normalne media klasyczne pozyskują informacje, bo ja jeszcze pracowałem w Polsat News, a więc mam też doświadczenie, background stricte, to czuję się, jakbym się tłumaczył, no nie? I mam taki background stricte informacyjny, bo w Polsat News byłem przez 5 lat producentem. Tam jest taki przemiał informacji i po jakimś czasie dochodzisz do takiej znieczulicy, że dosłownie były takie dialogi, że był wypadek, ile osób zginęło? 3, za mało. I koniec. I na tym się kończy. Jest w ogóle oficjalna, taka pseudooficjalna dyrektywa, że jeżeli jest jakiś pożar, to interesuje nas tylko wtedy, kiedy jest powyżej 3 jednostek gaśniczych. I
No i tak wyglądają te tradycyjne media. Przerobiłem tam 5 lat, byłem producentem, byłem trochę dziennikarzem, chcieli mnie zrobić reporterem, ale jak zobaczyłem, jak się tam traktuje reporterów, to powiedziałem, że jednak nie. I oni pozyskują informacje w ten sposób, że albo biorą informacje bezpośrednio z agencji informacyjnych, czyli z PAP-u, APTN-u, Reutersa i tak dalej. Natomiast PAP zaczął skręcać już teraz tak w stronę prorządową, że PAP już sam trochę wchodzi w takie buty TVP Info, a więc nie do końca są wiarygodni. Czyli agencje informacyjne ewentualnie pozyskują przez swoich reporterów w terenie, tylko że ci reporterzy w terenie też sami nie biegają i nie wąchają wszystkiego, co tam się dzieje, tylko też dostają to raczej od ludzi, którzy są na miejscu, albo z innych mediów, albo dosłownie pozyskują te informacje z innych mediów. Dosłownie było w Polsce tak, że oglądaliśmy, znaczy były takie monitory wywieszone i jak wyskakiwało coś w TVN-24, to było takie: Jezus Maria, dlaczego my tego nie mamy? I zaraz trzeba będzie wysyłać ludzi. I tak trzeba było pilnować tego, żeby nikt inny nie wpadł na jakiegoś newsa wcześniej. Ja jestem w tym wypadku, w przypadku newsów bez wirusa, na samym końcu tego łańcucha pokarmowego, bo dostaję, albo sam znajduję coś w mediach, no to w jakich, no to jeszcze do tego dojdziemy, albo dostaję to od ludzi, którzy już to i tak sami przewertowali. Tylko potem, po pozyskaniu informacji, przychodzi kwestia weryfikowania tych informacji. I jeżeli chodzi o informacje, newsy, które, możemy już wyłączyć światło, bo chcę pokazać newsa. Dla tych, którzy widzieli, no to już widzieli, dla nowych, no to zobaczycie. To jest news, którego dostałem bezpośrednio od ludzi. Napisał do mnie człowiek, który pracował w regionalnych mediach, że jest coś takiego fajnego i to jest historia człowieka, u mnie już człowieka legendy. Powraca temat człowieka, który nie uznawał w życiu kompromisów. Jeżeli miał wybierać pomiędzy byciem merem albo wójtem, wybierał jedno i drugie. Duch Sylwiusza Jakubowskiego, on żyje, po prostu jeszcze trzeźwieje, nadal unosi się nad gminą Żelazków. Ale wcześniej szybkie przypomnienie całej postaci tego czempiona promili. Zapisał się na kartach historii, udzielając ślubu, mając 2,4 promila alkoholu we krwi. Zrobił sobie tatuaż długopisem, tak jak ma Mike Tyson. Przyszedł tak na Radę Gminy I wtedy zaszantażował swoich radnych, że nie da im ani grosza, jeżeli ci nie zadeklarują mu pełnego posłuszeństwa. Miał sprawę o przemoc w rodzinie, adoptował szczeniaka, aby ocieplić swój wizerunek, po czym oddał go do schroniska. i prawdziwa wisienka na torcie tego żulerstwa. Wójt spowodował kiedyś wypadek samochodowy i uciekł z miejsca zdarzenia, a na zadawane wtedy pytanie, gdzie jest wójt, pracownica urzędu powiedziała, że jest na urlopie, bo wójt przez tydzień ukrywał się przed policją. Kiedy pijany przychodził do pracy, strzelał do urzędników z pistoletu na korki i kazał im iść po wódkę. Obmacywał urzędniczki, a ludziom, którzy przychodzili wtedy do urzędu, żeby załatwić swoją sprawę, kazał wypierdalać, bo aktualnie był zajęty powiększaniem kolekcji promili. No i w końcu został odwołany, dlatego że uprawomocnił się wyrok. I uwaga, nie za wszystkie rzeczy, które słyszeliście wcześniej. Jest jeszcze coś innego. Jako jedyny zaatakował policjantów na Marszu Równości. Był jedyną osobą, oczywiście był pijany, która się awanturowała na Marszu Równości i zaatakował policjantów. I teraz w nadchodzących wyborach pustkę po panu Jakubowskim chce wypełnić młody Jakubowski. Tak o sobie mówi pan Adam Jakubowski, syn człowieka, którego motto brzmiało: nie wytrzeźwieje i co mi zrobicie? Ciekawostka. Kiedy pan Sylwiusz miał przebłyski trzeźwości, to kazał swoim urzędnikom wypełniać wnioski o dotacje unijne. Więc młody Jakubowski całą swoją kampanię oparł na tym, że tylko on będzie mógł te środki pozyskać, bo tam są potrzebne znajomości, czyli jak to mówimy w szopce dla reportera, układy z policją i prokuraturą. Ale pech chciał, że pełniący tymczasowe obowiązki wójta Michał Kraszkiewicz pojechał do ministerstwa i te pieniądze przywiózł. A więc teraz młodemu Jakubowskiemu pozostały inne deklaracje. I teraz uwaga, cytuję je za jego wpisem na Facebooku. Jako przyszły wójt wniosę w życie naszej gminy tylko najlepsze wzorce. Tydzień ukrywania się przed policją, bo rozbiłeś samochód po pijaku. Od szacunku do seniorów, Udzielanie ślubu, mając 2,4 promila alkoholu we krwi. przez profesjonalne zarządzanie gminą, Szantażowanie radnych. po znajomości, które ułatwiają zdobywanie funduszy ze środków ministerstwa. Ciekawostka, młody Jakubowski jest tak otwarty na ludzi i tak bardzo chce z nimi rozmawiać, że zablokował możliwość komentowania pod tym postem. A na końcu dodał: zapewniam, że będę kontynuował projekty rozpoczęte przez mojego ojca. Niech Bóg ma w opiece jego godność i wątrobę. I trzeba przyznać, przynajmniej stawia sobie trudne cele. No bo to będzie duże wyzwanie. Praktycznie niemożliwe będzie wejść w buty takiego człowieka, jak jego poprzednik. Tym bardziej, że poprzednik pewnie po pijaku gdzieś się zgubił pod sklepem. I młody Jakubowski się zdenerwował wtedy i poszedł do prawnika i razem z prawnikiem przygotowali pismo, które miało wezwać, to było przedsądowe pismo przedsądowe wezwanie do usunięcia materiału z YouTube'a. W odpowiedzi na to pismo opublikowałem ten materiał też na Facebooku
A młody Jakubowski i jego prawnik wysłali mi to pismo z tym, że pod koniec tego pisma jego prawnik zostawił podpis, ale zostawił podpis na pół strony, żeby pokazać, że jest, wiecie, wielkim bonzo i on tutaj jest ważną osobistością w tym wszystkim. No to odpisałem im, że po pierwsze, że nie usunę tego, po drugie, że wrzuciłem to też na Facebooka, po trzecie, że w związku z tym, że to mi zajęło czas, a miałem wyjść z psem na spacer, to oczekuję, że zdobędą 10 000 złotych w nieoznakowanych banknotach. Złożył to w walizce pod wejściem do schroniska, w którym Jakubowski zostawił tego psiaka i odesłałem im to z jeszcze większym podpisem, bo walnąłem podpis na całą kartkę. To zrobiło na nim takie wrażenie, że nie odpisali. Także czekałem, ale niestety nie. Poza tym wiecie, no, przecież to był samograj. No. Nikt rozsądny nie idzie na wojnę z komikiem. Po pierwsze dlatego, że zawsze mogę powiedzieć, no przede wszystkim, ja tutaj w żadnym momencie się nie minąłem z faktami. Wszystko wyciągnąłem od niego, nigdzie nic nie musiałem naciągać, nie musiałem nic interpretować i tak dalej, więc nie miał punktu zaczepienia, żeby się realnie do mnie przyczepić i wtedy w pewnym momencie się zorientował. Po drugie, nie możesz iść na wojnę z komikiem, no bo wiadomo, że no nie da się tego realnie wygrać. No. Zdenerwowałem wielu polityków w tym programie, w różnych odcinkach, do niektórych dzwoniłem, innych też zdenerwowałem w inny sposób, ale zawsze trzymałem się faktów i przez to, że trzymałem się faktów, nie mieli absolutnie żadnego punktu zaczepienia, żeby się przyczepić. No dobra, to mamy te informacje. Jak potem je weryfikujemy? Jak weryfikować te informacje? No to jest właśnie duży problem dzisiejszych czasów, bo dostaję naprawdę bardzo, bardzo dużo tych newsów, kilkaset tygodniowo i weryfikowanie ich zajmuje sporo czasu. Natomiast to jest czasochłonne, ale to nie jest trudne. Wystarczy dosłownie posiadać Google'a i umiejętność czytania ze zrozumieniem, żeby znaleźć weryfikację tego, co sprawdziliście, co chcecie sprawdzić, co do was przyszło, czy to się mija z prawdą, czy nie. Bo często jest tak, że jeżeli ja to określam takim efektem wow, czyli jeżeli dostajecie informację jakiegoś newsa, coś ciekawego, pierwszym odruchem jest to, że musicie się tym szybko podzielić ze znajomymi, bo wtedy wy będziecie tymi pierwszymi, którzy to odkryli, pierwszymi, którzy to znaleźli i to oni będą wiedzieli, że to wy jesteście tymi pierwszymi. Niestety ludzie często wysyłają to zanim sprawdzą i efekty są takie, że potem rozsiewamy po prostu fejki. A wystarczy wpisać w Google, dosłownie krąży po internecie taki film, gdzie dwóch mężczyzn testuje robota. Kopią go, tłuką go i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie robot się irytuje i zaczyna ich atakować. I to jest od początku do końca fejr, ale zrobiony tak idealnie, bo to jest animacja komputerowa, zrobione tak idealnie, że dostałem to, nie wiem, wydaje mi się, że z kilkadziesiąt do 100 razy jako informacja, patrz, już roboty przejmują władzę nad światem. No tak, ale w inny sposób. To jest po prostu fake. Świetna animacja, ale była tak doskonała, że ludzie się na to nabierali i wysyłali dalej. Nie dało się im wytłumaczyć, że nie. Teraz w ogóle krąży fake, który polega na tym, że w Kenii jest pastor, który twierdził, że jest tym kolejnym wcieleniem Jezusa i w związku z tym, że idzie Wielkanoc, no to ludzie z jego wioski chcą go ukrzyżować. Co wydaje się być logicznym pomysłem. No ale i dosłownie zajęło mi to 8 sekund, żeby sprawdzić, że jest to od początku do końca fake. Wystarczy wpisać pastor Kenia, ukrzyżowanie i naprawdę wyskoczył wam strony, które pokazują, co jest fejkiem, a co nie. I to są ludzie, którzy rzeczywiście zajmują się tym zawodowo, oni to sprawdzają, oni to wiedzą. No ale jest jeszcze drugi pastor, poproszę światło. Jest jeszcze drugi pastor, który jest bardzo ważny i on nie jest fejkiem. To w momencie, kiedy nikt się tego nie spodziewał, wraca sprawa Jamesa Kary. Dla nowych widzów, to pastor z Zambii, który wziął słowa Jezusa, aby iść w jego ślady dosłownie i dał się pochować z zamiarem zmartwychwstania. I kiedy już wszyscy o nim zapomnieli, kiedy ucichły żarty, ostatni, którzy mu wierzyli, poszli sprawdzić jego grób, gdzie zastali wszystko na swoim miejscu, ponieważ nadal nie żyje. I nie wiem, czy dla niego to nie jest lepsze rozwiązanie, bo czy filmy, czy gry komputerowe nauczyły mnie tego, że jeżeli ktoś po tylu dniach, miesiącach już zmartwychwstaje, wstaje z grobu, to się raczej do niego strzela. I uwaga, tylko to też zostaje między nami, a tak totalnie między nami, bo ja to wrzucę do najbliższego odcinka. Słuchajcie, jest przełom w sprawie, naprawdę jest przełom w sprawie. Otóż jego rodzina poszła sprawdzić i okej, on dalej nie żyje, ale będą chcieli go pochować, bo przestali wierzyć w to, że on jednak zmartwychwstanie. I widzicie, to jest kwestia 8 sekund posiadania palców i przeglądarki Google'a w telefonie. Serwowanie informacji, no właśnie, no i tutaj przechodzimy już do samego clou, bo samo serwowanie informacji jest kluczowe. Żyjemy w erze, gdzie clickbaity są najważniejsze. Wielu dziennikarzy jest rozliczanych nie za jakość materiałów, które robią, tylko za klikalność tych materiałów. Dlatego ja pluję sobie w brodę, że się dałem na to nabrać i to wiem, że to nie jest jakiś temat newsowy i tak dalej, no ale trafiłem na artykuł na Onecie, który miał tak clickbaitowy tytuł, bo tytuł był, dosłownie tytuł brzmiał
Prosty trik, jak gotować ziemniaki szybciej. No kto w to nie kliknie? I kliknąłem. I jak ja byłem zdenerwowany na siebie później, ja się czułem jak szmata, która się dała nabrać na najprostszy trik na świecie, bo jeszcze oni to tak konstruują, że nie tylko są rozliczani za kliki, ale też za to, jak długo człowiek pozostaje na stronie, bo każdy, czy to portal społecznościowy, czy inne medium, wy nie jesteście klientami, wy jesteście towarem, czy przeglądając Facebooka, czy przeglądając inne media, wy jesteście towarem i chodzi o to, żebyście jak najdłużej zostali na stronie. A więc oni nie podali w pierwszym akapicie, co zrobić, żeby szybciej ugotować te ziemniaki, tylko 5 akapitów później dowiedziałem się, że trzeba je wcześniej pokroić. To nie jest news. Po pierwsze. Po drugie, nie umieszczasz tego w tytule, świadomie wprowadzając ludzi w błąd. Nie wolno takich rzeczy robić. No ale wiecie, masa ludzi kliknęła tak jak ja, masa ludzi potem przewertowała te wszystkie akapity po drodze, do czego służą ziemniaki, z czego się składa ziemniak, właściwości ziemniaka, po co mi ta wiedza? Ja chcę tylko wiedzieć, jak to zrobić, a nie po to, żeby... No wiecie, o co chodzi. No. I te clickbaity, ja staram się w ogóle bardzo unikać clickbaitów, czyli tytułów, które mają się trochę nijak do treści. Czasami stawiam na tytuły, które mogą być zabawne, mogą być intrygujące, ale zawsze, i to jest najważniejsze, muszą zgadzać się z treścią. W związku z tym, że tych treści mam bardzo dużo, bardzo różnych w jednym odcinku, no to mam szerokie pole do popisu, jeżeli chodzi o wybór tego, jaki tytuł można wziąć. I konstrukcja odcinka, bo tutaj w zasadzie w tym momencie mogę opowiedzieć o konstrukcji odcinka. Konstrukcja odcinka jest taka, że na początku wrzucam newsa, który jest albo intrygujący, albo zabawny, naprawdę zabawny, ale najlepiej taki, który jest i intrygujący, i zabawny, i dotyczy czegoś bezpośrednio z naszego życia. Czyli świetnym przykładem jest news, który mówił o tym, że można już nocować w lasach państwowych, jeżeli tam chcecie iść z namiotem i tak dalej, bo wcześniej okazuje się, że było prawo, które mówiło, że nie wolno, czy tam, że można chyba tylko jedną noc, a teraz można na dłużej i tak dalej. To jest coś, co realnie możemy przyłożyć na swoje życie. Do tego dorzuciłem do tego jakiś fajny żart i super. I to jest taki news, który ma przykuć uwagę. Ja to w ogóle wziąłem z konstrukcji reklamy, bo miałem też agencję reklamową i my tam stworzyliśmy autorski wzór na film reklamowy, który jest idealny. My rozwaliliśmy algorytmy YouTube'a i Facebooka, zdobyliśmy w ogóle 3 nagrody EFI, to są takie Oscary reklamowe, dzięki temu, że stworzyliśmy własny taki własny wzór na to, jak przykuć uwagę widza i przeprowadzić go do końca. I ja ten wzór trochę przełożyłem na konstrukcję odcinka newsowego. Po pierwsze jest coś, co ma przykuć uwagę, ma być lekkie, ma być zabawne i najlepiej, żeby było praktyczne, żeby można było się z tym identyfikować, że to jest coś, co wam się może przydać w życiu. Potem jest kolejny news, który też jest w miarę lekki, potem jest już cięższy kaliber i co ciekawe, to, że ja byłem przekonany, jak na początku wrzuciłem pierwszy raz jest taki też segment przegląd ceramiki, czyli co ciekawego ostatnio zrobiły dzbany. I tam biorę dzbanów z polityki i punktuję ich absurdy. I to byłem przekonany, że to się w ogóle nie przyjmie, że ludzie to zobaczą, Jezus Maria, przecież mamy politykę w telewizji, nie chcemy tego oglądać. I wrzuciłem to eksperymentalnie, okazało się, że to jest ulubiony segment wszystkich ludzi, z tego co wiem. Dlatego, że po pierwsze ludzie już są zmęczeni polityką, ale jeżeli się punktuje i do tego można ich, nie mówię, że obrazić, ale wytknąć bardzo celnie, ale też nie przeklinając. W ogóle nieprzeklinanie jest świetnym ćwiczeniem na kreatywność. To jest niewiarygodne. Jak się trzeba nagimnastykować, żeby z inwektywy zrobić słowotwórskie małe dzieło. I okazało się, że ludzie to uwielbiają, bo moim zdaniem jest trochę też tak, że ludzie potrzebują takiego trochę wentylu bezpieczeństwa, bo już są tak wkurzeni na polityków, mają już tak tego dosyć. I to jest frustracja, która w nas narasta, ale nie mamy jak jej upuścić. I kiedy widzą, że jestem ja punktuję te absurdy, ewentualnie dzwonię do tych polityków, mówię im wprost, co o nich myślę i tak dalej. I okazało się, że to był strzał w dziesiątkę i ludzie naprawdę się w to wkręcili. I serio, byłem przekonany, że w ogóle powiedzą, polityka, idź z tym stąd. No więc jest przegląd ceramiki. Ważna rzecz, nigdy nie łączyć 2 poważnych newsów obok siebie, bo ludzie wtedy stwierdzają, że zrobiło się poważnie, spadam stąd. A więc jeżeli są 2 newsy poważne obok siebie, to między nimi muszę wcisnąć coś lekkiego, zabawnego. Analogicznie, kiedyś był taki cykl, znaczy on jeszcze wróci, ale to wymaga dużo czasu, warzywa, które osiągnęły więcej niż. To był taki cykl, w którym porównywałem warzywa do konkretnych polityków, na przykład Brukselkę i Ryszarda Petru i sprawdzałem, kto osiągnął w życiu więcej. Okazywało się, że zawsze warzywa wygrywały. Lubiłem ten cykl. On wymaga strasznie dużo pracy, bo trzeba czytać te głupoty, które ci ludzie mówią, a to jest niewiarygodne, męczące. I fragmenty, które były
omijane przez ludzi, to były właśnie warzywa, które osiągnęły więcej niż i psinder. I minuta ze zwierzakami na obniżenie ciśnienia. Wtedy ludzie przewijają, ale tylko 10% z nich. A więc tak, taka jest konstrukcja. Lżejsze tematy są przeplatane tymi cięższymi. Początek musi być lekki, w miarę możliwości, najlepiej, żeby był praktyczny. Jeżeli jest temat, który jest kontrowersyjny, to zostawiam go w miarę na później, tak żeby ludzie obejrzeli jak najwięcej odcinka, zanim stwierdzą, że nie podoba mi się twoje podejście. Ale to jeszcze wam opowiem dzisiaj, która strona jest najbardziej obrażalska, że tak powiem. A są, tak. No i właśnie, jeżeli chodzi o te tytuły, to próbowałem różnych tytułów, nadal je próbuję. Niestety algorytm YouTube'a jest skonstruowany tak, że miniatura i tytuł są bardzo, bardzo, bardzo piekielnie ważne, bo to one decydują na początku o tym, ile osób się zgłosi na to, że to ja chcę to obejrzeć i kliknę. I zróbmy może tak, proszę podnieście rękę w górę, kto by kliknął w film, który jest zatytułowany Wodociągi krakowskie dyskryminują szatana. O, fajnie. A kto stwierdziłby, że to chyba nie są treści, które mnie interesują? Tak czułem, że nowi. To jest główny tytułowy materiał, poproszę światło, z tego, że wodociągi krakowskie dyskryminują szatana. Przygotujcie się, bo to jest piękne. Krakowskie wodociągi obchodziły 120. rocznicę powstania i w związku z tym odprawiono mszę w ich intencji, która poszła w świat. No i transmisja kosztowała 37 550 zł. Miejsce aktywiści zadają pytanie, czy wydawanie pieniędzy w czasach kryzysu na transmisję mszy w intencji wodociągów to najlepszy pomysł. Proszę Państwa, proszę usiąść. Mnie zastanawia coś innego. Dlaczego, skoro żyjemy w kraju, gdzie jest równość wyznań, odprawiono tylko mszę katolicką? Wyznawcy księcia ciemności pracujący w wodociągach mogą czuć się nieswojo. Zresztą to nie jest pierwszy raz, kiedy szatan jest pomijany w oficjalnych uroczystościach państwowych. Trochę smutne też jest to, że wodociągi nie mają swojego oficjalnego hymnu i pozwoliłem sobie, takie 3 wersy, wiecie, zaimprowizować, na szybko napisać na przykład. Na początku była woda, czułe H2O, żeby miłość wstała z martwych, do młodości, do urody, do rajskiego garden party trzeba dużo żywej wody. Dobra, chciałem tylko zbudować napięcie. Tak naprawdę hymn wodociągów krakowskich istnieje i został zarejestrowany podczas tej mszy, a oto jego fragment. Na początku była woda, czułe H2O, żeby miłość wstała z martwych, do młodości, do urody, do rajskiego garden party trzeba wiecznie żywej wody i wędrówki bez gumiaków po tym modrym oceanie, śladem wodno-błotnych ptaków, śladem Boga, choć kochanie. I wędrówki bez gumiaków po tym modrym oceanie, śladem wodno-błotnych ptaków, śladem coś tam, choć kochanie. Mocne to jest, no nie? Jest mocne. Tam jest w ogóle, każdy wers tego to jest dzieło sztuki. No ale istnieje coś takiego. Kolejna rzecz, dlaczego newsy bez wirusa będą zawsze tylko i wyłącznie w internecie, a nie w telewizji? Po pierwsze, dlatego, że telewizja nigdy nie daje takiej wolności i nigdy nie da. Po drugie, że ja próbowałem pracować z różnymi ludźmi, którzy mi tłumaczyli, jak pracować i nie potrafię utrzymać takiego autorytetu nad sobą. A po trzecie, właśnie, to zróbmy taką trochę eksperyment, trochę sondę. Dajcie proszę znać rękę do góry, kto z was realnie ogląda telewizję. W sensie tak, że 1, 2, TVN, Polsat regularnie. Raz. No właśnie. I dlatego byśmy się rozminęli, gdybym robił to w telewizji. Natomiast internet daje jeszcze jedną rzecz, która jest świetna i przerażająca jednocześnie, bo to jest możliwość interakcji z twórcą albo z samym tworzywem. I z jednej strony super jest mieć interakcję, a z drugiej strony ja miałem ostatnio kryzys i to taki kryzys potężny, bo dotarło do mnie, ilu jest ludzi na świecie, którzy bardzo dyplomatycznie mówiąc są zbyt leniwi, żeby myśleć. I jest ich tak dużo. I najgorsze jest to, że ci inteligentni siedzą w domu, oglądają, fajnie i wracają do swoich zajęć. A ci, którym się nie chce myśleć, oni potrzebują dzielić się ze światem swoimi opiniami. Jezus Maria, ja musiałem pójść się upić tego dnia i naprawdę tak zresetować mózg, żeby wrócić do żywych, bo to było przerażające. Podam wam przykład. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o dyskusję z takimi ludźmi? Pewnie słyszeliście o tym, że był jest dalej ten kontrowersyjny wątek o tym, że Stowarzyszenie Miast zamówiło u naukowców raport, badania, których efektem był raport, który mówił o tym,
co powinniśmy albo co możemy jako mieszkańcy miast zrobić, żeby powstrzymać degradację klimatu itd., itd. I naukowcy spisali to w raporcie, w którym były sugestie. Czyli na przykład powinniśmy ograniczyć jedzenie mięsa do tylu, albo w ogóle najlepiej nie jeść go w ogóle. Powinniśmy ograniczyć zakup ciuchów do tylu, albo w ogóle coś tam, coś tam. Tylko że to były luźne sugestie. Tylko że i w ogóle to było 4 lata temu. I polscy politycy konserwatywni podłapali to i zaczęli biegać po mediach, krzycząc, że Unia chce nam odebrać mięso schabowe albo śmierć i tak dalej, i tak dalej. I biegali z tym po mediach. I zrobiłem materiał o tym, jak gigantycznym... To była manipulacja. Jak ogromną manipulacją było to, co oni zrobili. Bo po pierwsze, to był raport, który wyszedł 4 lata temu. Po drugie, to były luźne sugestie, a nie zalecenia, a tym bardziej polecenia, ani jeszcze bardziej to nie były przyszłe, nie wiem, zapowiedzi przyszłych zmian prawnych w Unii i tak dalej, no nie? I zrobiłem materiał o tym, że to były luźne sugestie. I ludzie, którzy komentowali to, pisali, tak, a samochody elektryczne? W którym miejscu tego sudoku samochody elektryczne łączą ci się z zaleceniami luźnymi o jedzeniu mięsa? I oni tłumaczyli to tak, bo ty nic nie rozumiesz. Mówię, no to wytłumacz mi. Ty nic nie rozumiesz, bo tak, teraz to wiesz, teraz że luźne sugestie, a mięso co? Znaczy mięso, a samochody elektryczne? Już nie będziemy mogli jeździć. Mówię, człowieku, po pierwsze, my mówimy w ogóle o 2 różnych rzeczach. I okazało się, że ja mówię o jednym, o tym, że polscy politycy konserwatywni manipulują faktami. Po drugie, okazało się, że ten raport był wypuszczony 4 lata temu. I jeden ze startupów, nie pamiętam teraz nazwy, ale jeden ze startupów dotarł do informacji, bo sprawdzili, jaki był background tego i skąd się to w ogóle wzięło. Okazało się, że ruskie trolle próbowały to wypuścić już 4 razy wcześniej, ten raport. I podjudzić ludzi, że Unia wam zabroni jedzenia mięsa. Tylko że za każdym razem ludzie tego nie podłapywali. Dopiero podłapali, jak to się zgrało idealnie z tą informacją o tym, że będzie mąka z robaków i tak dalej, i tak dalej. I to się razem zgrało, zrobiła się piękna synergia i politycy wtedy to wybili do góry. 4 lata po wszystkim. No na litość boską. I ich komentarze były dosłownie kopiuj i wklej, czyli a samochody elektryczne. Co pokazuje, że to wszystko wzięło się z jednego forum albo z kilku forum, gdzie ruskie trolle, i oczywiście wiemy, że to tak działa, tak? Dezinformacja jest jedną z broni, wrzucają to jako komentarz, jako argument i oni kopiuj i wklej wrzucają to wszędzie indziej, gdzieś pojawiają wątki, które jakkolwiek trochę zahaczają. Nie ma to żadnego sensu, nie ma to żadnego powiązania, ale pokazuje, jak podatni na dezinformację są ci ludzie, którym nie chce się samemu myśleć, oni nie chcą sami sprawdzić. Wygooglowałem, wiecie co się okazało? Okazało się, że sam rzecznik tej informacji nie zaleca tych sugestii, które podali naukowcy. Powiedział, żyjcie sobie jak chcecie, to jest wasza sprawa, chcecie jeść mniej mięsa, jedzcie mniej, chcecie tyle samo, wasza sprawa. Ale tego już nikt nie sprawdził, a wystarczyło wygooglować i okazuje się, że to jest jedna wielka bzdura i manipulacja. Ja się zdenerwowałem, no. No więc są idioci. Słucham? Kłokę, zaraz będzie kłoka, spoko. Jest jeszcze w ogóle ciekawostka, bo pierwotnie chciałem newsy robić na Facebooku, ale okazało się, że na Facebooku w ogóle nie żarły, dopiero zażarły na YouTubie. A było to dlatego, że w związku z tym, że jeden odcinek składa się z kilku różnych wątków, to na Facebooku to w ogóle nie żarło, bo jeżeli na Facebooku ktoś szeruje coś, to musi się z tym zgadzać. I wystarczyło, że ze wszystkich wątków, które było na przykład, nie wiem, 10-15, jeden nie pasował, no to osoby nie szerowały tego dalej, nie udostępniały, no bo z tym jednym się nie zgadzam, więc nie mogę wypuścić całości. Dopiero na YouTubie zażarło i dopiero na YouTubie okazało się, że można zrobić większą treść, którą ludzie pokazują dalej i szerują. I jeszcze jest fajny argument. I to jest najpiękniejszy argument, bo ci ludzie, którzy wrzucają info, a te samochody elektryczne, ty nic nie rozumiesz, to jesteśmy zgubieni już teraz. I ostatnie pytanie ich, a kto ci płaci? Co? Kto ci płaci? Bruksela ci płaci? I najlepsze jest to, że oni nie wiedzą, że to oni mi płacą. Tak, dlatego, że każde ich obejrzenie filmu, nawet jeżeli pomijają reklamy, to i tak ich obejrzenie filmu, ich oburzony komentarz, kto ci płaci, ich dyskusja podbija w algorytmie ten film, który wyświetla się dalej częściej, większej liczbie osób. A więc oni sami sobie strzelają w stopę i pytając, kto mi płaci, mogę im spokojnie odpowiedzieć, że właśnie wy między innymi tymi komentarzami. Ale oni tego nie zrozumieją. Wiem, no przecież, a propos tych wszystkich fejków, no to uwaga, tak, to są moi ulubieńcy. I to jest akurat fragment a propos tego, że internet daje więcej możliwości. Ordo Iuris wyjeżdża z Polski. Niestety to delegacja i niestety na krótko i niestety tylko na Węgry, no ale tam wiecie, no. Darowanemu koniowi się w zęby nie zagląda, tak?
Ta średniowieczna grupa rekonstrukcyjna jedzie z misją obserwacyjną na Węgry, na wybory. Przyjęli nawet deklarację zasad, zgodnie z którymi m.in. zakładają trafność i weryfikowalność wniosków, neutralność i profesjonalizm w wystąpieniach medialnych, formułowanie rekomendacji, a nie oskarżeń. Czyli sami siebie dyskwalifikują. A, jeżeli oglądają tacyś Węgrzy, to mam dla was informację. Otóż Legyen óvatos feleségetekkel és férjeitekkel. co oznacza uważajcie na swoje żony i mężów. Przepraszam was, ale nie byłbym w stanie tego powtórzyć. No ale dobra, to sprawdźmy w takim razie u źródła. Tak, słucham. Dzień dobry, moje nazwisko Modzelewski. Dzwonię, żeby potwierdzić, że delegacja od was z Ordo Iuris wybiera się do Węgier z misją obserwacyjną na wybory? A przepraszam, pan jest z jakichś mediów? Tak, internetowych mediów. A jakich mediów? A newsy bez wirusa. Proszę? Newsy bez wirusa, serwis informacyjny. Pytanie, czy chciałem potwierdzić po prostu, że wybieracie się na Węgry? Tak, już misja obserwacyjna jest na Węgrzech. A już jest. A czy jest szansa, żebyście tam zostali już na zawsze? Tak? Chyba nie. Ale warto próbować. Zablokowali mi obydwa numery. Bo jeszcze innym razem dzwoniłem do nich, to jest ich rzeczniczka, jeszcze innym razem dzwoniłem, bo była informacja, że aresztowano 25 agentów rosyjskich i pytałem, czy ktoś jeszcze u nich pracuje. I pierwszy numer mi zablokowali, to był drugi. Ja bym dzwonił do nich częściej, tylko teraz jak trzeba rejestrować te wszystkie numery na kartę, to jest strasznie dużo pracy. Ale poszedłem na pocztę, zarejestrowałem drugi numer i potem jeszcze trzeci, ale już się wycwaniła i nie odbiera telefonów, tylko SMS-y odpisuje. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Kolejne, no fake news i manipulacje, to w zasadzie już chyba przerobiliśmy w sumie, tak. Jeszcze jedna rzecz ciekawa, którą chciałem się z wami podzielić, a która według mnie jest dosyć istotna, to to, że Facebook jest strasznym hipokrytą, moim zdaniem, bo algorytm Facebooka na początku promował bardzo wszelkiego rodzaju właśnie krzykaczy. Bo nie wiem, czy wiecie, ale wcześniej było tak, że post na Facebooku miał duży problem z tym, żeby się przebić, chyba że miał interakcje. I one były podzielone mniej więcej tak, że najmniej warte były lajki, na drugim miejscu były komentarze, a najbardziej cenione były udostępnienia. Im dany post miał więcej komentarzy i udostępnień, tym był bardziej otwierany dla niego zasięg. I przez to, że ci krzykacze, którzy mają niewiele sensownego do powiedzenia, ale oni muszą się podzielić ze światem swoją opinią i tym, że bo ty nic nie rozumiesz, bo ja to ci zaraz wszystko wytłumaczę, no to niestety byli promowani. I siłą rzeczy Facebook sam sobie ukręcił bicz na siebie w ten sposób, że wypromował krzykaczy i tych, którzy szerzą fake newsy. I teraz Facebook oczywiście, my musimy tego pilnować, tylko że już są na takim etapie, że nie mogą tego bajzlu posprzątać. Kolejna rzecz, która mnie zaskoczyła ostatnio i z którą pewnie, zakładam, że się zgodzicie, jeżeli nie, no to jestem gotów na dyskusję i jestem bardzo otwarty, ale potężna liczba ludzi młodych czerpie informacje tylko i wyłącznie z memów. To jest dla mnie, to jest niesamowite, że jest wiele osób, które wiedzę o świecie czerpią po prostu albo z Make Life Harder, albo od Michała Marszała, albo ze storiesików na Instagramie i po prostu z memów. Młodzi ludzie przestali oglądać jakiekolwiek serwisy informacyjne, bo wiedzą, że albo jedna strona, albo druga przejęła te media i tam nic się z tego nie dowiedzą obiektywnego. Jest gigantyczna fala ludzi, którzy czerpią informacje z memów. Mało tego, jest wiele osób, które mi mówi, jak się spotykam z ludźmi na żywo na stand-upach, że jestem jedynym źródłem informacji. No na litość boską! Nie róbcie tak. Nie. Po pierwsze, nawet jeżeli się lubimy i tak dalej, no to ja nie będę obiektywny i nie byłem obiektywny i nigdy nie będę. Jeżeli jakiś dziennikarz wam powie, że jest obiektywny, to znaczy, że to plecie bzdury. No nie ma czegoś takiego jak obiektywny dziennikarz. No. Każdy ma jakąś swoją opinię i ta opinia rzutuje na jego pracę, na jego sposób postrzegania świata i tak dalej. No i dobra, i a propos, bo wrzucam, i właśnie, a propos tej obiektywności, staram się w miarę możliwości wrzucać informacje, które cisną i po jednej, i po drugiej stronie. Wiadomo, że dużo łatwiej jest się śmiać ze strony konserwatywnej, bo sami się podkładają non-stop, ale też staram się śmiać ze strony tej liberalnej, powiedzmy, że bardziej lewicowej. I co ciekawe, to to, że mogę się śmiać z lewaków, jeżeli w jakimś odcinku śmieję się z lewaków, to oni zostawiają to w spokoju, nie podejmują dyskusji, nie wiem jaki jest odbiór, ale widzę, że jest Nawet mam wskaźnik, który pokazuje mniej więcej jaki jest stopień polubień filmów i nie ma tam wielkiej różnicy, może procent, może 0,5%, ale wystarczy, że wytknę coś Konfederacji i to jest tak, jakbym włożył kij w mrowisko, ale to nie kij, po prostu jakiś gigantyczny badel, jak ten, który Duda znalazł, no nie? Oni tak nie potrafią przyjąć absolutnie żadnej krytyki. Mencen jest święty i jako błogosławiony jeszcze za życia pójdzie do nieba.
Serio, mimo tego, że zaraz za chwilę wszystkie jego wypowiedzi będą obalone i tak dalej. I ta konserwatywna strona nie jest w stanie przyjąć absolutnie żadnej krytyki. Nie da się rozmawiać. Zdarza się, że są tacy widzowie, którzy piszą, dobra, jestem prawakiem, ale i tak cię lubię. Super, fajnie, czyli jesteś otwarty na to, żeby wyjść ze swojej bańki i mimo wszystko pozyskać jakieś informacje, które są z innej strony pokazane. Natomiast to, co tam się wyprawia, to jest niewiarygodne. Po prostu zero dystansu, tylko agresja i zawsze, bo ty nic nie rozumiesz i to jest ich jedyny argument. No i na koniec poprawność polityczna. To jest moim zdaniem bardzo duży problem. Co jest? No tak, Jacek Cygan. Nie, Rom. Poprawność polityczna jest gigantycznym problemem, który sprawia, że krzykacze są bardziej promowani, bo poprawność polityczna jako taka, no to jest zbiór zasad, które mają dbać o to, żeby nikt nigdy, nigdzie nie poczuł się urażony. Bo jak ktoś zostanie urażony, to Chryste Panie. Nie może tak być. No nie? W każdym serwisie, w każdym filmie Netflixa, w każdym serialu musi być postać czarnoskóra, Azjata, gej, lesbijka, kobieta i jeszcze jakieś inne mniejszości. Jak masz mało bohaterów, no to Azjata musi być gejem. No jakoś trzeba sobie radzić w życiu. No nie? I ta poprawność polityczna już doszła do takiego absurdu, że teraz promowani są krzykacze, którzy nie mają nic do powiedzenia, ale głośno mówią coś, co nie jest poprawne politycznie. Typu, nie wiem, no Najman, który jest ekspertem o imigrantach, no na litość boską, no. Tylko, że wiecie, wyszedł do studia i zaczął mówić coś, co jest teoretycznie niepoprawne politycznie i on jest buntownikiem, on jest wizjonerem, on jest niepoprawny politycznie. Nie, to jest po prostu człowiek, który jest bardzo ograniczony i, no, i na tym zbija jakiś kapitał. Zmierzam do tego, że poprawność polityczna jest bardzo zła, robi dużo złego i powinniśmy się jej pozbyć i po prostu zamiast sztucznego zestawu zasad po prostu być dla siebie dobrzy, nie być dla siebie chamami i nie być dla siebie bucami. I żadna poprawność polityczna nie będzie potrzebna. Poprawność polityczna doprowadziła nas też do tego, i to już będzie ostatni film, że poproszę światło, że autorytetami jest między innymi ktoś taki jak Sławomir Świeżyński. Muzyk Disco Polo jest od jakiegoś czasu ekspertem TVP Info w temat pożarów w Australii, szczepionek czy prawa unijnego. Skąd to ciśnienie na szkło? Otóż ten twórca o wrażliwości porannej rosy startował w wyborach. 4 razy w wyborach do Sejmu i 4 razy w wyborach do Sejmiku Województwa, ale za każdym razem wyborcy mówili mu, żeby się już przestał wygłupiać. Tak więc zostały mu wesela, koncerty na Dni Kraśnika i TVP Info, żeby dokarmiać swoje przerośniętego. I kiedy usłyszał, że kult odmówił przyjęcia zapomogi, sugerując, że te pieniądze bardziej przydałyby się na przykład służbie medycznej, wyśmiał ich, pytając, kto jeszcze pamięta kult albo kto kupuje ich płytę. Jurek Owsiak wyjaśnił go dosyć skutecznie, informując, że najnowsza płyta kultu już się wyprzedała i zamówili nowy nakład. Ale wisienką na torcie był wywiad, w którym pan Sławomir porównał się do Mozarta. Stwierdził, że on, podobnie jak Mozart, jest niedoceniany za życie i jego geniusz prawdopodobnie będzie doceniony, podobnie jak Mozarta, dopiero po śmierci. No to po pierwsze, pan Sławomir, malarz ludzkich emocji, który tka uczucia na syntezatorze, nie wie, że Mozart już w wieku 8 lat zagrał koncert na Dworze Królewskim. Po drugie, dajmy mu się wybronić. Oto przed nami krótki przegląd twórczości Sławomira Świeżyńskiego, wielkiego barda i duchowego spadkobiercy Wisławy Szymborskiej. Spod krótkiej spódniczki autostopowiczki świeciły białe majteczki. Kolanka głaskałem, bajerki wciskałem, opowiadałem bajeczki, opowiadałem bajeczki. Łam daram, daram daj, łaram daram daram, łam daram daj. Cieszy się serduszko, raduje się dusza, kiedy mój zespolik na dziewczynki rusza. Czerwone i burę, chodź ze mną na górę, dam ci klucz do bramy, tam się pokochamy. Ajajajajajajaj, ojojojojojojoj, ajajajajajajaj, ojojojojojojoj. I ten człowiek porównał się do Mozarta. O Boże. I tak to wygląda. No to co, jeżeli chodzi o moje tutaj przemyślenia i slajdy, to było na tyle. Przechodzimy do pytań, tak? Okej, szczerze mówiąc. Tak, w ogóle ile gadałem? Długo, no nie? Okej, szczerze mówiąc, widzę, że niepotrzebnie wysyłam wszystkim moim gościom pytania, Ja myślałem bo właśnie, że... połowa została, na większość, szczerze mówiąc, już dostałem Ale nie, odpowiedzi. spokojnie, to jest tak, że tam możemy jeszcze rozwinąć te wątki. Ale dobra, to mógłbyś nam ogólnie powiedzieć, jak to się stało, że na początku byłeś dziennikarzem. Z tego co wiem, nawet pomagałeś coś w ruchu Palikota? Jeżeli dobrze O rozumiem. Jezus, nie. Ale Karol Jene mi mówił, że tam się Nie, oni poznaliście. chcieli, żebym z nimi współpracował.
Już nawet nie pamiętam przy jakiej okazji. Tak. Nie, w ogóle nie mieszałem się w żadną politykę z żadnej strony. Mieliśmy propozycję, żeby, jeszcze jak właśnie miałem tą agencję reklamową, żeby zrobić filmy. Że on mi mówił, że komercyjnie, nie ideologicznie. Znaczy nie, wtedy pracowałem nad takim narzędziem analitycznym i po prostu opychałem je każdemu, kto je chciał kupić. A, Także to nie była kwestia, że tam był jakiś wybór. Nie. a w takim razie, co było tym ostatnim krokiem, który przesunął cię tak jakby z newsów do stand-upu? To nie było tak, że to był jeden krok, bo to wyglądało tak, że od początku, jak tylko zacząłem się zajmować czymś zawodowo, to wszystko się jakby na końcu zazębiło i okazało się, że to jest idealnie to, co chciałbym robić. No bo tak, na początku pracowałem w sex shopie i wtedy studiowałem architekturę w Białymstoku, jak jeszcze nie było tak rasistowsko. Musimy to też wyciąć, bo tam nie będą mnie lubić zaraz. Potem byłem prezenterem w MTV, to stamtąd za dużo nie wyniosłem merytorycznie. Potem... W których latach? Oj, dawno. Jak jeszcze była muzyka, Jak jeszcze była muzyka. Serio, zapowiadałem klipy, no nie? To jest niewiarygodne. Potem pracowałem na budowie, bo mnie wywalili z MTV. Potem z budowy przeszedłem do Polsat News. Tam pracowałem przez 5 lat właśnie jako producent. Osiwiałem i stwierdziłem, że już starczy tego i wyszedłem stamtąd. Potem pracowałem w CI Games jako PR manager, ale tam się szybko okazało, że się nie dogadujemy. Potem właśnie założyłem tą agencję reklamową, a jeszcze w międzyczasie w RMF-ie prowadziłem poranki plus dostałem swoje pasmo weekendowe i to w zasadzie to pasmo weekendowe też były takimi newsami bez wirusa, tylko w formie radiowej. W międzyczasie jeszcze w ogóle prowadziłem masę spotkań autorskich z fantastycznymi ludźmi w Empikach, pisarze, reżyserzy i tak dalej. Nawet poznałem, słuchajcie, Michaela Palina i moim marzeniem było, żeby mnie spoliczkował rybą, tak jak w jednym sketchu. To jest z Monty Pythona człowiek. Nie mieliśmy ryby, ale namówiłem go, żeby mi z plaskacza wyjechał. I jeszcze jedna rzecz, to już i tak się wydało, to wam powiem. Napisałem kiedyś sketch, poprosiłem kumpla, żeby go przetłumaczył na angielski i podsunąłem Michaelowi Palinowi, żeby podpisał tak na szczęście. On złożył podpis i teraz jak on umrze, to powiem, że to jego ostatni sketch, który napisał. Serio, to będzie warte miliony, tylko nie możecie nikomu powiedzieć, to też wytniemy. Dużo będziemy ciąć w tym filmie. No i to się wszystko tak złożyło do kupy. No i oczywiście gdzieś tam na etapie Polsatu zacząłem też robić jednocześnie stand-up i potem się wszystko zazębiło. Okazało się, że mam doświadczenie dziennikarskie, informacyjne i komediowe i okazało się, że jak wybuchła pandemia, że mnie samego przyrosło, pewnie każdego przyrosło to, ile było w przestrzeni publicznej informacji o pandemii, a ile o czymkolwiek innym. No, wszędzie było tylko i wyłącznie informacje pandemia i stwierdziłem, że fajnie byłoby dać ludziom coś, co po pierwsze będzie lekkie, łatwe, przyjemne, a jednocześnie w miarę pożyteczne, no i najważniejsze, że nie będzie mówiło o pandemii, żeby się trochę oderwać i odetchnąć. No i zacząłem. Na początku to było takie trochę bardziej hobbystyczne, a potem okazało się, że ludzie to oglądają i czerpią z tego informacje. No i musiałem być trochę już poważniejszy. Aczkolwiek na początku miałem wątpliwości, czy wrzucać tam bardziej rzeczy komediowe, takie, że obejrzę sobie jako sketch, czy może bardziej informacyjne, czyli obejrzę to jako coś wartościowego. I jakoś tak na końcu się wyklarowało, że połączenie jednego z drugim. I też bałem się, że jak będę wrzucał coś, co jest poważniejsze, w czym nie ma żartu, to ludzie się zaczną odwracać na zasadzie, o Jezus Maria, znowu ktoś myśli, że będzie mi mówił, jak wygląda świat. Ale okazało się, że nie, że ludzie to przyjęli i jest okej. W takim razie masz w ogóle pomysł, co sprawia, że newsy bez wirusa stały się tak popularne? Bo nie jesteś jedyną osobą, która próbowała zrobić coś takiego. Mieliśmy Make Poland Great Again, które chyba upadło po 8 tygodniach. Byłem na nagraniu pierwszego odcinka. Mieliśmy Mini Leia Show, który szczerze mówiąc osobiście bardzo mi się podobał i bardzo żałuję, że nie jest kontynuowany. Chciałbyś, żeby to był Michał, co? Nie żartuję, co ty? On nie odebrał po prostu. Dobrze, tak się chcemy bawić. No i jeszcze był Dolniak na gorąco, ale ostatecznie zostałeś w sumie tylko ty. Dolniaka nie oglądam. Michał, podejrzewam, że u niego się rozjechało przez dziecko, że się urodziło i pewnie nie miał czasu. Make Poland Great Again to był bardzo ciekawy projekt, nie wiem, czy w ogóle kojarzycie. Make Life Harder zrobiło coś takiego, rzeczywiście, że wzięli się za format, dosłownie to był John Oliver, tylko przeniesiony 1:1. Nie bardziej The Daily Show?
No to nieważne, no. No ale Okej, w każdym razie to powiedzmy była jedno i taka drugie, no. straszna kopia amerykańskiego formatu. Ale tak, no kopia amerykańskiego formatu i coś tam nie kliknęło. W sensie nie wiem, czy to było tak, że oni nie mieli tego doświadczenia, no bo to byli chłopacy, którzy tylko i wyłącznie pisali wcześniej. Fantastyczne rzeczy, no ale to były literackie efekty ich płodności, a kiedy przyszło co do czego i stanęli przed kamerą, to chyba im tego zabrakło. No ja miałem wcześniej 15 lat doświadczenia czy na scenie przed kamerą, no i to mi dało tą łatwość, że bardzo szybko bardzo szybko ludzie kupili to, że jestem autentyczny, bo mogę być sobą. A w internecie, uwierzcie mi, od razu jesteś skasowany, jeżeli próbujesz coś udawać albo kogoś udawać. Ludzie mają tak samo jest na scenie w stand-upie. Ludzie mają tak fenomenalnie wyostrzony ten zmysł prawdy i autentyczności, że od razu, jeżeli na przykład komik wychodzi na scenę i próbuje powiedzieć coś, co mu się nie przydarzyło, albo coś, co jakby się rozmija z tym, kim jest naprawdę, ludzie to wychwytują od razu jako fałsz i out. Nie ma szans, nie przyjmują go. Także wydaje mi się, ale to jest tylko i wyłącznie moja teoria, że chłopakom po prostu zabrakło doświadczenia przed kamerą, żeby wejść tak z buta i od razu kupić ludzi. A pozostałych, no to powiem ci szczerze mówiąc, że nie znam. Jeszcze Rejent się brał za coś takiego, za newsy, ale, no i wracając do pytania, dlaczego tu się udało? Dlatego, że jako chyba jedyny włożyłem w to gigantycznie dużo pracy. To jest tak dużo roboty. To jest niewiarygodnie dużo pracy i na początku te odcinki trwały po kilka minut, teraz już mają po 27. Mogą mieć więcej, ale okazuje się, że algorytm YouTube'a chętniej patrzy na coś, co ma dwójkę z przodu, bo mamy tak zakodowane, to jest moja teoria, że mamy tak zakodowane, że do obiadu włączamy sobie odcinek, nie wiem, czy jak poznałem waszą matkę, czy przyjaciół i on ma akurat 20 parę minut. 20 parę minut idealnie, 30 to już jest wyzwanie na wieczór, no nie? I wydaje mi się, że właśnie te 20 parę minut też robi robotę. Czyli tak, dużo pracy i wydaje mi się, że każdy, kto teraz będzie chciał w to wejść, w taki format i się zaangażować, to po miesiącu padnie, bo trzeba mieć naprawdę gigantyczne samozaparcie i dużo czasu i dużo roboty w to włożyć. I z tego, co zauważyłem, to chyba masz jednego konkurenta na rynku obecnie, Hop News. Też nie za bardzo znam. Jak mi napisałeś to sprawdziłem, obejrzałem fragment jednego odcinka, ale to jest chyba, tam chyba nie ma za dużo jakby satyrycznych treści. Od odcinka do odcinka, Słucham? no w zależności. No, Ktoś nie ma wcale. Czyli on to jest taki poważniejszy trochę. no znowu specjalnie też niezbyt poważny, ale... Znaczy, domyślam się, że to nie jest wykładowca akademicki, ale podejrzewam, że inaczej, że nie ma, dyplomatycznie mówiąc, że nie ma backgroundu komediowego. O, zdecydowanie. No, o Jezu. Ale że jestem dyplomatą, dobrze. Okej. No, wiemy już, że masz ludzi, którzy ci pomagają, ale rozumiem, że to nie jest ekipa, tylko to jest... My się w ogóle nawet nie widzieliśmy nigdy. Znaczy z poszczególnymi ludźmi się widziałem, ale to są tak ja w ogóle, jeżeli to oglądacie, nie wycinajcie tego nie wycinajcie jednego. Jak to oglądacie, to ja wam tak bardzo dziękuję, oni są tak fantastyczni. Nie mam pojęcia, dlaczego to robią za darmo, nie mam pojęcia, dlaczego są tak oddani, ale wkładają w to tyle pracy, to jest tak fantastyczne i niesamowite. Wydaje mi się, że to po prostu daje im frajdę, że uczestniczą w czymś takim, że współtworzą, no może w ten sposób. I tak samo są ludzie, którzy nie chcą należeć do grupy, no bo czymś tam się zajmuje poważnym i wolałbym nie być ujawniany, ale też są ludzie, którzy po prostu wręcz mnie zaspamowują tymi newsami i się chyba dobrze bawią się z tym. Także tak, no jest ekipa, natomiast ta ekipa jest tylko i wyłącznie od samego researchu. Potem jak już to dostaję, to muszę zgłębić te tematy i to jest tak dużo roboty, bo nie mogę wziąć po prostu czegoś, co mi przysłali jakiegoś artykułu i przeczytać go po prostu swoimi słowami. Muszę sprawdzić, po pierwsze w innych miejscach, no bo z Polsatu wyniosłem kulturę jakby pracy informacyjnej, która polega na tym, że każdego newsa trzeba weryfikować przynajmniej w 2 innych źródłach. W miarę możliwości, żeby to były źródła niezależne, czyli niestety, ale jak coś przyjdzie z TVN24, to muszę to przeczytać w TVP Info. I to jest bolesne dla duszy i dla umysłu, ale trzeba tak zrobić. I analogicznie jeszcze w jakimś innym miejscu. I najchętniej i najlepiej byłoby, gdybym trafiał już do samego źródła w mediach lokalnych. Media lokalne są fantastyczne. Oni naprawdę są bezpośrednio u samego źródła i paradoksalnie mają najwięcej informacji. I to zajmuje najwięcej czasu, czyli zgłębienie tego tematu, sprawdzenie backgroundu, jaki jest kontekst i tak dalej. Bardzo dużo czasu. No a potem już pozostaje to wszystko przypisać, ubrać to w jakąś treść, która jest lekka, zwiewna i daj Boże jakąś puentę do tego. Ostatnio rozpocząłeś nowy cykl. Ja nie wiem, jak to nazwać. Po co to komu? Ja spodziewałem się tylko, że pierwszy komentarz, jaki będzie najpopularniejszy. A po co komu ten cykl? A?
Więc co cię skłoniło do tego i szczerze mówiąc po obejrzeniu pierwszego jest dużo bardziej dosadne niż i nie ma takiego przyjemnego nastroju jak Newsy bez wirusa. Sam nie jesteś przyjemny teraz. Nie, żartuję. Wiesz co, no to jest trochę inny format, dlatego że jak trafiałem na jakieś fajne newsy, które były bardzo ciekawe, ale też nie mam na nie za dużo miejsca w odcinku, to często trafiałem na taką myśl, że kurde, no ale bym to rozwinął ten temat. Tylko że nie mogę, bo wiem, że jak coś pociągnę dłużej, to widzowie zaczną wyłączać i zaczną odchodzić z odcinka. Dlatego wydaje mi się, że wziąłem to właśnie dlatego, że po pierwsze, żeby jakieś tematy rozwinąć, a po drugie, żeby trochę się wybić z rutyny, bo zaczęła się trochę wkradać rutyna, no bo to już z 2 lata chyba z kawałkiem. I na początku, pierwszy rok to było zaskoczenie, że ktoś to ogląda. Drugi rok to tak się jarałem, a może jakiś odcinek będzie miał z 20 000, Boże, co wtedy będzie się działo. I potem zaczęło to wszystko rosnąć, nagle rosnąć lawinowo i tym się jarałem, no a teraz już jakby wszystko się w miarę stabilizuje i potrzeba jakichś nowych bodźców, w ten sposób. Kolejny odcinek będzie o PZPN-ie, już jest na ukończeniu, to jest niesamowite, ile atrakcji skrywa ta organizacja. Serio. A następny będzie o internetowych coachach. To jest ciężki temat. To jest bardzo ciężki temat, bardzo ciężki. A kolejne to w zasadzie jeszcze nie wiem, będę pewnie was pytał o zdanie, co tam was interesuje. Okej, a czy zdarzyło ci się kiedyś powiedzieć w Newsach bez wirusa coś, co potem okazało się nieprawdą? Na szczęście aż tak bardzo nie, w sensie takiego jakiegoś brutalnego fejura nie rzuciłem. 2 razy musiałem wycinać już po publikacji, bo nie wszyscy o tym wiedzą, ale jak wrzucisz film na YouTube'a, to można go jeszcze montować, edytować, możesz wyciąć fragment, przeciąć fragment, przemontować film trochę, można jakiś dźwięk wyciąć, można zablurować komuś twarz albo fragment odcinka i tak dalej. I wrzuciłem raz, pomyliłem jakąś aktorkę z jakąś projektantką modę, bo zobaczyłem ją i stwierdziłem, że po prostu wygląda jakby szła na afterparty po dożynkach i uważałem, że to jest super fajne określenie, po czym okazało się, że spoko, cześć. Po czym okazało się, że to nie jest ona, to wyciąłem. No i ostatnio się naciąłem, no. Nie wiem, czy to w ogóle jest fake news, czy coś takiego. Chodzi o to, że to było w ostatnim odcinku, że we Francji podczas protestów zrobiły się tony śmieci na ulicach. I francuscy ekolodzy stwierdzili, że po pierwsze, bo tam się zaczęły gromadzić szczury i okazało się, że na jednego Paryżanina przypadają 2 szczury. I francuscy ekolodzy powiedzieli, słuchajcie, my nie jesteśmy tutaj od tego, żeby decydować, które zwierzę ma widzieć słońce, a które ma mieszkać w kanałach i powinniśmy żyć ze szczurami w takiej komitywie. Musimy traktować ich jako współlokatorów. No I słuchajcie, no i na tym etapie uznałem, że no bredzą, no nie? No bo przepraszam, jeżeli ktoś tutaj kocha szczury dzikie, które roznoszą choroby, no to super, baw się dobrze, ale ja w to nie wchodzę. No i uznałem, że to brzmi absurdalnie. I potem kolejną informację, którą podali, też z automatu wziąłem jako absurd. A kolejną informację podali taką, że nie powinniśmy likwidować szczurów, tylko powinniśmy ograniczyć ich przyrost, a więc podawać im doustnie antykoncepcję. I jak sobie wyobraziłem taką panią szczurową, która ma ten kalendarzyk i te tabletki antykoncepcyjne, to pomyślałem sobie, jakie to jest zabawne. I wyrzuciłem to, że no trochę to absurdalne. Po czym okazało się, że jest taka technika rzeczywiście, że się rozrzuca zamiast trutki środki antykoncepcyjne dla szczurów. Nie wiedziałem o tym, ale pomyślałem sobie, no więcej czasu mi zajmie teraz tłumaczenie tego i tak dalej, więc wyciąłem to po prostu w kolejnym odcinku, powiem, że słuchajcie, okazuje się, że jest taka metoda. Ale to są największe, 2 największe wpadki. Poza tym to dlatego właśnie nie ma tych wpadek, bo poświęcam strasznie dużo czasu na to, żeby sprawdzić to wszystko i nie nadziać się na fejura. Też od razu, jak przygotowuję odcinek, to od razu przygotowuję sobie w głowie pytania, które mogą paść, albo zarzuty. Z lewej strony, z prawej strony i żeby oszczędzić sobie później szczekania w komentarzach i przerzucania się tymi argumentami, to od razu w trakcie newsa podaję odpowiedzi na potencjalne pytania, które mogą się pojawić. W ten sposób ograniczam też tych ludzi, którzy próbują zrobić jakiś dym, a niepotrzebnie. A możesz nam powiedzieć, za co najczęściej YouTube cię demonetyzuje? Za penisy. To nie są pokrowce na marakasy? No kiedyś nie były. Któregoś dnia zobaczyłem, ogólnie YouTube nie lubi nagości i tak dalej. No i okazało się w pewnym momencie, że zobaczyłem, że nie wiem czego szukałem wtedy na Allegro,
ale wyskoczyły mi ocieplacze na penisa i zobaczyłem to, pomyślałem, kurczę, jakby tam włożyć marakasę, no to są idealne pokrowce na marakasy i od tamtej pory, jeżeli gdzieś się pojawia jakiś penis, w sensie, albo, bo był fajny news na przykład, że hakerzy zhakowali takie zabawki erotyczne, gdzie wkładasz pokrowiec na marakasę do takiej zabawki, zamykasz ją na elektroniczny zamek i telefonicznie obsługując przez Bluetooth można to odblokować. Jeżeli jakaś dziewczyna lubi takie zabawy i facet też, no to ona może powiedzieć, no to albo cię odblokuje, albo nie, ha, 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 ha. I hakerzy zhakowali te telefony i okazało się, że uwięzili tak wielu zakładników i żądali pieniędzy za to, za uwolnienie ich. I te pieniądze to wyglądały tak, że chyba trzeba było zapłacić 20 000 złotych za uwolnienie. To jest dużo pieniędzy, no nie? Jak fajne, podobała mi się ta mina. Tyle? No i wtedy właśnie szukałem i znalazłem pokrowce na marakasy i od tamtej pory penisy są zastępowane pokrowcami na marakasy. Z rzeczy innych to jest tak, że z YouTube'em jest tak, że YouTube możecie wejść w konflikt z YouTube'em na 2 płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to są prawa autorskie i to jest moim zdaniem no źle rozwiązane, bo tam chodzi o to, żeby nie piratować. Kiedy jeszcze z zamierzchłej historii, kiedy YouTube miał być kupiony przez Google'a, Google powiedział, że OK, możemy was kupić, ale musicie rozwiązać problem piratowania waszych treści, no bo wrzucało się masę teledysków na YouTube'a. No YouTube wtedy stworzył coś takiego, co się nazywa Content ID i to polega na tym, że jeżeli jesteś w większej organizacji, tak zwanym MCN-ie, to wtedy wrzucając coś na YouTube'a, ty możesz wybrać jedną z 3 opcji. Co się stanie, jeżeli ktoś skopiuje twoje rzeczy i wrzuci je na YouTube'a? Możesz albo zablokować dany film, albo możesz monetyzować go, czyli u kogoś wyświetlają się twoje reklamy i ty zarabiasz, albo trzecia opcja, zostawić to w spokoju. I chyba tak, tylko to wrzucam jako do sprawdzenia, ale wydaje mi się, że Pharrell Williams, jak wypuścił ten swój przebój Happy i cały świat robił przeróbki, no to tak jak powtarzam jeszcze raz, to jest do sprawdzenia, ale słyszałem, że on wprowadził właśnie monetyzację u innych, a więc tysiące ludzi nagrywało przeróbki jego filmu, oni tam tańczyli do jego piosenki, bo tańczyli do jego piosenki i to miało setki milionów wyświetleń i on trzaskał z tego przepiękne pieniądze. W ten sposób po prostu czyjeś filmy stały się jego filmami. No i to jest pierwsza płaszczyzna, że możecie spiratować coś, można wrzucić do 6 sekund danego utworu, czyli jeżeli chcecie wrzucić Baby, it's kinda crazy, to już wystarczy, żeby wiedzieć, z kim macie do czynienia, te 5 sekund. No i niestety jak wrzucicie więcej, no to wtedy jest out, demonetyzacja, bo ukradłeś coś komuś. Niestety to utrudnia, bo nie mamy czegoś takiego jak prawo cytatu, w sensie na YouTubie. Czyli, że możesz rzucić coś, mówiąc, OK, ja to będę omawiał i proszę to zostawić w spokoju, bo nie kradnę, tylko biorę to jako punkt wyjścia do materiału. Niestety coś takiego, teoretycznie można się odwołać, ale to jest tyle roboty, że nie ma większego sensu. To jest pierwsza opcja, czyli możesz wejść w konflikt na treściach piratowanych, a druga opcja jest coś takiego jak community guidelines, czyli instrukcje, czego nie robić, żeby zostać na YouTubie. No to nie można oczywiście propagować treści totalitarnych, faszystowskich itd. I YouTube jest bardzo wyczulony na tematy przemocy i broni na przykład. Nie można pokazać broni. Także jeżeli u mnie się pojawia jakaś broń, to tam wstawiam banana albo coś takiego, żeby ludzie wiedzieli, o co chodzi. Na przykład był człowiek, który nie miał rąk i przyjechał, człowiek bez rąk, i obrabował sklep bez rąk, używając broni, bez rąk. Serio. I to było piękne, jak on siedzi na tym wózku i tam stopą, wiesz, znaczy piękne, oczywiście złe, ale że siedzi na tym wózku i wiesz, i ma w stopie broń. Piękne, złe. I to jest druga rzecz. No i ja dostałem, no jest coś takiego, że jeżeli złamiecie reguły YouTube'a, to dostajecie strajka. Jeżeli dostaniecie 3 strajki, to kanał jest kasowany. Nieważne, czy jesteś prezesem świata, YouTube'a, czy Obama, po prostu twój kanał jest kasowany. Ja mam jednego strajka, którego dostałem za to, że wrzuciłem filmik, gdzie chłopaki bawią się na karuzeli i jest motocykl i koło już pędzące się podłączyli do karuzeli, żeby jeszcze bardziej rozpędzić i jeden z nich za słabo się trzymał. I siła odśrodkowa go wyrzuciła, tylko że uciąłem film w momencie, kiedy wylatywał. No nie wiem, to się mogło skończyć dobrze, no nie? Mógł wylądować w jeziorze, nie wiem, na chmurce, no nieważne, no. Chodzi mi o to, że byłem pewien, że jak utnę to w tym momencie, no to jest spoko, nie wiemy, co się z nim stało. No ale nie, dostałem informację, że to jest przemoc wobec dzieci i dostałem strajka. I od tamtej pory bardzo pilnuję tego. W ogóle treści wokół dzieci są bardzo nacenzurowane na YouTubie. Dobra, to jeszcze ostatnie pytanie.
Gdzie byś postawił granicę wolności słowa? Masz dosyć unikatową tutaj... Możesz wypowiedzieć się zarówno jako komik i jako dziennikarz, więc bardzo mnie interesuje, gdzie ty byś postawił tą granicę? To jest bardzo, bardzo, bardzo trudne pytanie i nie ukrywam, że jak dostałem to pytanie, to rzeczywiście się zastanawiałem, bo wolność słowa u dziennikarzy moim zdaniem jest ustawiana przez każdego z nich pod kątem jego zasad moralnych, jego kodeksu, tego jak sobie poukładał to, co robi i to, gdzie pracuje. I tutaj powinna być postawiona. TVP Info tego nie pilnuje, wiemy jak jest, a powinno być tak, że powinny być jakieś granice, przy których mówimy hola hola, tak nie można. Ale w przypadku komików jest już inaczej, bo my w Polsce jeszcze mamy, słuchajcie, my naprawdę jeszcze mamy w miarę luz. Jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone albo o Wielką Brytanię, to tam komicy mają tak bardzo pod górkę. Są zdejmowane seriale, fantastyczne seriale. Jest taki serial, który wam polecam serdecznie, nazywa się Little Britain. I z tego, co słyszałem od komika, który mieszka w Anglii, to zostało zdjęte, bo obraża kogoś tam. Tam jest dwóch kolesi, którzy się przebierają w różne postacie i robią skecze na przykład. Jest jedna fantastyczna para, bo zawsze jest jakaś para. Jest para, gdzie jest koleś na wózku, łysy, przygarbiony, nic mu się nie chce, jest już nieszczęśliwy i jest jego opiekun. I za każdym razem, kiedy jego opiekun czymś się zajmuje, ten z wózka wstaje, biegnie, przypływa 2 baseny, wraca, siada i nadal mu się nic nie chce, a tamten wraca i o Jezus, no muszę z nim jechać gdzieś dalej. Przepiękne, przefantastyczne rzeczy, no ale znowu kogoś obraziły. Kogoś to obraziło, kogoś tam to obraziło. Moim zdaniem komicy właśnie powinni przesuwać teraz te granice, żeby być równowagą i przeciwwagą dla poprawności politycznej. Podam wam teraz historię, która jest prawdziwa od początku do końca. Napisali do mnie z pewnej telewizji: ej Karol, może byś do nas wpadł, opowiedział parę żartów. Ja i napisałem: okej, spoko. Oni: no to tylko musisz wcześniej nam te żarty przysłać, żebyśmy sprawdzili, przeczytali je, czy wszystko jest okej, czy tam nie będzie nic dziwnego. To jest dziwne, no ale dobra. I wysłałem im żart, który nie jest wybitny, ale powiem wam go i powiem wam, jak to się skończyło. Bo jakiś czas temu oglądałem wywiad. Młoda dziennikarka rozmawiała z kolesiem na budowie i to jest też prawdziwa historia. I zapytała go, ile osób w tym momencie pracuje na tej budowie. I on jej odpowiedział: prawie 31. Skąd tam się wzięło prawie? Co takiego wydarzyło się na tej budowie, że w dziale kadr zaczęli używać ułamków do liczenia ludzi? I moim zdaniem są 2 rozwiązania tej zagadki. Po pierwsze, musieli stworzyć 1,5 etatu i pół etatu. Pół etatu w jaki sposób się tworzy? No komuś nogi i tak chodził do pracy. I drugie było 1,5 etatu. I jedyne logiczne rozwiązanie, w jaki sposób powstało 1,5 etatu, jest takie, że było 3 karłów, którzy stawali sobie na ramionach i zakładali długi płaszcz. I wysłałem im ten żart, no nie? I oni mi odpisują w mailu: nie wiem, jak smokali w mailu, im się udało. I odpisują: nie możemy tego dać. Ja mówię: dlaczego? No bo użyłeś słowa karzeł. I to jest 1 do 1 prawdziwa, cytuję wam prawdziwą historię, prawdziwą korespondencję z nimi. Bo użyłeś słowa karzeł. Ja mówię: tak, no bo jeżeli jest karzeł, no to mówię, że jest karzeł. Jak jest 3 karłów, którzy stają sobie na ramionach, to jest 3 karłów, tak? Jak mam ich inaczej nazwać? A oni mi odpisują: no musisz jakoś inaczej. Ja mówię: jak? A oni: Lilliput. Ja tego nie wymyśliłem, ja to mam na mailach. Rozumiecie? I to jest telewizja należąca do amerykańskiej korporacji. Oni dostali taką Biblię słów, których nie można używać, ale nie dostali alternatywy. Przez to, no kto, gdzie, przy jakich zdrowych zmysłach uważa, że można na Karła powiedzieć Lilliput i on powie, że świetny pomysł, no. No nie można, no poprawność polityczna zrobiła już 3. pętlę, wraca na start i już zżera własny ogon. Dlatego jako komicy moim zdaniem powinniśmy przykuwać tę całą bańkę poprawności politycznej i przesuwać te granice dla równowagi, żebyśmy nie zwariowali. Z tego, co mówiłeś, to w newsach bez wirusa dostajesz dużo gorszy odzew od konserwatywnej widowni. Tak. Czy podobnie jest na stand-upie? Nie wiem, bo na stand-upie nie za bardzo mam styczność z tym, jakie są ich poglądy, że tak powiem. Jak ktoś przychodzi na stand-up, no to raczej wie, na co przychodzi, wie, z kim ma do czynienia i tak dalej. Ale na przykład z takich uroczych sytuacji i akcji, to była akcja, gdzie po występie podszedł do mnie facet, tak gdzieś mniej więcej w twoim wieku, coś takiego, i podchodzi i mówi: słuchaj, chciałbym ci podziękować za newsy, za to, co robisz i tak dalej, i tak dalej. Po czym pokazał przez całą salę na taką starszą panią, ona miała już 90 lat, i mówi: to jest moja mama, ona dla ciebie przestała oglądać TVP. Ale ja byłem dumny z siebie, poszedłem ją, wyściskałem.
Poszedłem ją wyściskałem. Wiecie, to pokazuje, że można wyjść ze swojej bańki, tylko trzeba mieć do tego pretekst, no albo chcieć, no. A jakie było pytanie? Jakie treści są dla ciebie, to znaczy od kogo dostajesz większe oburzenie? Od konserwatystów, czy raczej jak powiesz żart, który jest obrazoburczy, czy żart, który jest antyprogresywny? Podoba mi się w ogóle teraz na tej całej fali draki o papieża, podoba mi się to, jak zrobiłem właśnie odcinek o obrazie uczuć religijnych, że samo w sobie prawo nie jest złe, ale my je zmieniliśmy i wypatrzyliśmy w coś takiego, co jest też karykaturą samo w sobie. I komentarze najfajniejsze, tak? To teraz zrób o Arabach. A czemu nie powiedziałeś o Arabach? Czemu nie ma o muzułmanach? Dlaczego nie mówisz o muzułmanach? Mówię, dlatego, że żyjemy w Polsce, dlatego, że twoi koledzy prawdopodobnie chodzą wszyscy do kościoła, dlatego, że mieszkasz w gminie, w której prawdopodobnie jest kościół i jest mało prawdopodobne, żeby gdzieś dookoła ciebie byli muzułmanie, a ty mieszkasz rzut beretem od meczetu, tak. No i jakby nie potrafią zrozumieć tego, że co mnie obchodzą muzułmanie, no. Jestem w Polsce, no naszym królem jest Jezus Chrystus, no po co mam robić materiał o muzułmanach, no. Na takiej zasadzie, wiesz, jak zaśmieję się z Polaków, no to dlaczego się z Czechów nie śmiejesz? Co? Zrób materiał o Czechach. Co, cwaniaku? Dlaczego się z Polaków śmiejesz? No bo mieszkam w Polsce, na litość boską. I żeby nie było, że jestem taki znowu tutaj, że unikam, to miałem sytuację, gdzie poleciałem na występ do Anglii i na lotnisku wysiadam po odprawie paszportowej, po kontroli paszportowej, podchodzi do mnie człowiek i mówi, to ja poproszę pana za sobą. Mówię, okej, dobra, czyli pewnie to jedna z tych wyrywkowych kontroli, no nie? I wchodzimy do takiej małej sali i on mówi, jak tam mój angielski? Mówię, może, no okej, dogadamy się. Ono to, ale i tak jestem zobligowany prawnie, żeby mieć tłumacza. Myślę sobie, bardzo dziwna kontrola będzie. No i siedzi ten, pewnie będą, no nieważne. No i siedzi ten tłumacz i on mi mówi, czy jest pan świadom tego, tych pogłosek i tego, co się tutaj wydarzyło? Ja mówię, ale co? No bo jest ogłoszenie wydane na pana, w którym ktoś zlecił, że zapłaci za to, żeby ktoś pana zadźgał. Ja mówię, no to nie spodziewałem się takiej kontroli. I okazało się, że był jakiś lokalny portal, bo to było w Bradford? W Bradford chyba. Tak, chyba Bradford. Jest lokalny portal, gdzie ktoś wystawił ogłoszenie, że zapłaci za to, żeby mnie zadźgać, dlatego, że żartuje z muzułmanów. I on tak patrzy na mnie, robił pan to? Ja mówię, nie wiem, szczerze mówiąc, no nie? I pytam go, no ale to tak na serio? On, że tak, na serio była taka sytuacja i teraz jesteśmy zaalarmowani. I koleś miał w ogóle przygotowaną całą moją trasę, pytał, a będzie pan występował w Londynie wtedy i wtedy, to z kim pan tam jedzie? Ja mówię, no z kumplem. A ufa mu pan? Ja mówię, no teraz to już nie wiem. I okazało się, że ktoś wydał na mnie wyrok i opcje były dwie, znaczy pytam go dosłownie, czy to jest na poważnie brać to, czy nie. On mówi, że no proszę pana, no to jest zagrożenie życia, no ktoś wydał wyrok, no to trzeba brać na poważnie. I powiedział, że opcje są dwie. Pierwsza opcja była taka, że ktoś rzeczywiście mógł poczuć się urażony, ktoś z muzułmanów, a druga opcja, że jest to jakiś konserwatywny szajbus, który tam mieszka na miejscu i chce skłócić społeczność muzułmanów i Polaków, bo muzułmanów i Polaków było tam dużo. Wiecie, że muzułmani, Polacy mieli się wkurzyć na nich, że odwołali nam występ, bo przez was, no nie? No ale jak tak dłużej przemyślałem, to nawet gdyby to był jakiś wariat i oszołom, to mógł się trafić inny wariat i oszołom, który akurat w tym tygodniu nikogo nie zadźgał w imię swojego Boga i chce zarobić, no nie? I to nie jest komfortowa sytuacja, dlatego odwołaliśmy to, potem zostawiliśmy występ w Londynie, ale powiem wam, że jak dzień wcześniej dostajesz pogróżki życia i potem wychodzisz na widownię i jeszcze nie przesadzam i nie żartuję. Dosłownie naprzeciwko mnie na środku widowni siedział człowiek, który zaczął sam do siebie mówić. W trakcie występu i w pewnym momencie w trakcie występu wstał. Ja stwierdziłem, no to nie są dobre znaki. No i potem kolejny występ też zostawiliśmy i wtedy przyjechała policja upewnić się, że wszystko jest okej i tak dalej, bo oni tam też zagrożenia terrorystyczne biorą bardzo, bardzo na poważnie. Także w razie czego mam argument, że dlaczego się nie śmiejesz z muzułmanów? No to jednak chyba tak. Dobrze, to ja bardzo dziękuję i teraz zapraszam państwa do pytań. A ja mogę mieć pierwsze pytanie? Oczywiście. Jak masz na imię? Nie bój się, słucham? Gosia. Gosia, ile masz lat? 8. Gosia ma 8 lat. I moje pytanie, bo to mnie zawsze fascynuje, a nadal nie potrafię uzyskać do tego odpowiedzi. Dlaczego ty, bo jesteś tutaj, rozumiem, że oglądasz newsy bez wirusa, tak?
Czy tata przyszedł, a ty nie miałeś co robić w domu? Gosia się stresuje, dobra, to może tata. Powiedz, że jesteś tatą. Bo w przeciwnym razie jesteśmy w bardzo niekomfortowej Żona sytuacji. tak twierdzi. Tatą. Tak? Dobra, dobra, nie będziemy sprawdzać. I serio młoda ogląda? Nie, dzisiaj pierwszy raz widziała. Słucham? Dzisiaj pierwszy raz widziała Kłoki, więc Okej. No to nie było pytania. próbuję wkręcić. Dobra, spoko. Czyli jeszcze nie wiecie, dobra. Bo chodzi mi o to, że dużo dzieci ogląda, może ktoś z was ma dzieci i zastanawia mnie, dlaczego dzieci oglądają, bo szczerze mówiąc nie za bardzo. Ktoś z was ma tutaj dzieci, które oglądają? No i dlaczego? Zaczęło się od Kłoki, okej. A poza tym, no jednak to jest wszystko dość zabawne i nie wszystko rozumieją, ale te śmieszne rzeczy rozumieją. Okej, a jeżeli na przykład jest coś, czego do końca nie rozumieją, to podejmujecie na próbę, żeby tam im wytłumaczyć co i jak i tak dalej? Czy to jest jakiś punkt wyjścia? Też zawsze jest jeszcze, ja wstępnie oglądam odcinek i dopiero jest wypuszczany. Widzisz? Dobrze, bardzo dobrze. Zdarza się przewijanie fragmentów, no bo nie wszystko. Rekolekcje w Toruniu Nie. nie przeszły i dobrze i długo nie przejdą, ale ogólnie część skeczy po prostu mi się podoba. Rakieta na komendzie jest często powtarzanym żartem. Rakieta na komendzie? Znaczy granatnik. Także no to są takie skecze. One nie wszystko rozumieją, nie wszystko muszą rozumieć, ale tą tak jakby część satyryczną odbierają, a poza tym takie jakieś śmieszne filmiki, no i zwierzęta przede wszystkim. Spoko. I podejrzewam, że pomaga to, że nie przeklinam, no nie? Że pomaga zwierzętom. W ogóle... To wy jesteście z niedzielnych nawet? Bo widzowie dzielą się na Zamiast do kościoła to Słucham? newsy bez wirusa i Że jak wrócicie z kościoła, tak, usłyszałem. wszyscy razem. Tak. To by się nie kleiło. Nie, no zamiast. A propos właśnie Psindera, bo jest tak w ogóle, że sprawdziłem skuteczność Psindera i okazuje się, że ma skuteczność mniej więcej 70%, tak pi razy oko. 7 na 10 zwierzaków, natomiast ciekawostka inna jest taka, że często jest, że ta statystyka jest zaniżona, bo 7 na 10 się do mnie zgłasza, to jest po pierwsze, a po drugie często słyszę, że oni już pojechali do schroniska, ale okazało się na miejscu, że tego psa już nie ma, ale wzięli innego i przyjechali z innym, także można to jakby podnieść do góry. Okej, to ja zapraszam Państwa do pytań. Tutaj mamy mikrofon. Bo jakoś, Co jest prognozą pogody? Któryś raz oglądam i tak mówię, może to się rozwinie, Dobra, to też będziemy musieli to jest wyciągnąć. może jakiś teatr absurdu, że coś nie rozumiem, ale chyba Z jest prognozą słabe. pogody jest tak, że Jasiek Borkowski, który jest autorem prognozy pogody, jest specyficznym komikiem. I to jest tak, że ja też trochę popełniłem mały błąd, ale to też się tego uczę cały czas, no bo cały czas ten format się rozwija. Popełniłem mały błąd, zakładając, że ludzie się wkręcą w Jaśka od razu. A to jest tak, że jak zobaczycie Jaśka na żywo na scenie, po 10, powiedzmy po 10-15 minutach wkręcacie się w jego postać, która jest taka trochę zagubiona w świecie, trochę neurotyk, trochę dziwak, na pewno dresiarz, na pewno były narkoman i tak dalej. Były. Na pewno nie. I potrzeba trochę czasu, żeby się wkręcić w jego postać. I ja z racji tego, że znam go już wiele, wiele lat, no to po prostu poczułem, że okej, ja to czuję, no nie? No ale okazało się, że trzeba więcej czasu, a sama minuta czy tam półtorej na prognozę pogody, no to za mało, żeby poznać Jaśka i się w niego wkręcić. Dlatego uznaliśmy z Jaśkiem, że nie ma co na siłę tutaj ludzi przekonywać. Jeżeli ma ktoś pytanie, prosimy tutaj do mikrofonu. Ale wam się nie chce wstawać. To jest spoko. Co za... Ja mam pytanie, jak to jest z mówieniem na przykład, że Najman jest ograniczony umysłowo, albo że Ziobro jest Ziobrem, albo prezes, albo jacyś inni Że Ziobro jest odpowiedzią na to, jak wyglądałaby jak liczba bardzo zero, gdyby można- była człowiekiem. Jak bardzo można i gdzie się zaczyna przestępstwo? Ja jestem po weekendowym kursie unikania pozwów, bo mój szwagier jest prawnikiem i no tutaj to jest właśnie ta druga odnoga i druga kwestia, że oprócz tego, że jakby poniekąd, no jestem trochę dziennikarzem w tym, co robię, no bo muszę przetwarzać te informacje i też je podawać, ale też jestem komikiem, a komikowi moim zdaniem wolno dużo więcej.
Bo jeżeli chodzi o tą wolność słowa, że tak powiem i tak dalej, to ja jestem otwarty na to, żeby każdy, kto został urażony, żeby domagał się zadośćuczynienia albo chciał iść do sądu. Bo chciałbym stanąć w sądzie i usłyszeć, jak ten człowiek mówi, Wysoki Sądzie, no on powiedział, że przegrałbym w Warszawę z hydrantem. I proszę bardzo, i możemy tam iść, ja mu drzwi otworzę do tego sądu. Także tutaj w grę wchodzi to, że inaczej, jeżeli ktoś naprawdę poczuje się urażony, staram się nie urażać nikogo, mijając się z prawdą. Jeżeli uważam, że tak jest i chcę powiedzieć dosłownie i bardzo dobitnie, że tak jest, no to nie mówię wprost, ej, ty jesteś debilem na przykład, czy coś takiego, no bo uważam, że to jest niemiłe, niefajne i tak się nie powinno robić. Natomiast, no, że przegra w Warszawę z hydrantem, moim zdaniem jest dosyć ciekawym określeniem, które i tak oddaje to, co myślę o tej osobie. I jako komik uważam, że mam do tego prawo, a czasami wręcz obowiązek. Jako dziennikarz już nie. Dlatego możemy powiedzieć, że to jest bardziej ta część komiczna odcinka. Zapraszam. O, jest pierwszy, który stał. Ja chciałem zapytać o jedną rzecz. Znam Ciebie od strony stand-upowej oraz od newsów Wirusa i obie te rzeczy cechuje to, że bardzo fajnie ubierasz swoje myśli w słowa. I się chciałem zapytać, czy to jest coś, czego musiałeś się nauczyć, czy to po prostu nabrałeś po latach praktyki właśnie jako dziennikarz i tak dalej? Wiesz co, no bardzo dużo czytałem jako dzieciak. Pochłaniałem książki po prostu kilogramami, tonami i tak dalej. I jakby wszelkiego rodzaju takie zwroty, związki i tak dalej zapadały mi w pamięć i chyba w ten sposób się stworzyło. Na przykład jeden z moich ulubionych zwrotów Starego Pratchetta to jest: oby ogniste wichry nieskończoności spopiliły twoje bezwartościowe ścierwo. Ładne, no nie? Takie w sensie, że wiecie, co chcę powiedzieć, ale też, no ciekawy to ubrał w słowa. Także wydaje mi się, że to, a poza tym zauważyłem, że to też jest bardzo dobry sposób na to, aby utrzymać widza, bo jeżeli na przykład nie ma miejsca na puentę albo na żart, no to można się pobawić językiem. I na początku to traktowałem tak trochę po macoszemu, ale potem okazało się, że ludzie czasami bardziej doceniają zabawę językiem niż sam prosty żart z prostą puentą. To wszystko. Dziękuję. Dzięki, że pierwszy podszedłeś do mikrofonu. Brawo dla pana za odwagę, to prawda. Cześć. Siema. Ja mam pytanie. Pewnie się orientujesz, że stoimy na progu rewolucji bardzo dużo cyfrowej, bardzo szybko się rozwija sztuczna inteligencja. Jak myślisz, jak to wpłynie na dziennikarstwo? Ja mam taką małą obawę, że fake newsy, których jest teraz bardzo dużo, to jak już te narzędzie wejdzie na stałe w media, zostanie używane, albo nie tyle w media, co na przykład przez ruskich trolli albo tym podobnych organizacji, to będzie tyle tego szamba, że będzie ciężko się połapać. Najbardziej zabawne jest to, że to, co teraz powiem, kiedy pojawi się u was na YouTubie, to już będzie nieaktualne. Bo to postępuje. My w ogóle jesteśmy w tak niesamowicie fascynującym momencie historii. Ja tak się cieszę, że żyję w tych czasach, bo przecież my jesteśmy pokoleniem, jedynym pokoleniem, który przeskakuje przez tak gigantyczną rewolucję. Przecież z jednej strony pamiętamy czasy, kiedy nie było internetu, pamiętamy czasy, kiedy komputery co najwyżej były w urzędzie, żeby pani wstukała wam pita, a z drugiej strony będziemy pamiętali czasy, kiedy sztuczna inteligencja zacznie przejmować takie obszary naszego życia, że to jest fascynujące. Jedno nasze pokolenie przeżyje coś tak niesamowitego. Jeżeli chodzi o to, jak wpłynie sztuczna inteligencja na dziennikarstwo, no to jesteśmy akurat na tym etapie, gdzie powstał list, Elon Musk niestety się pod tym podpisał, mówię niestety, bo nie jest zbyt obiektywny, który apeluje, inaczej, ci naukowcy, którzy wzięli udział w tym napisaniu tego listu, apelują do tego, żeby zapauzować pracę nad sztuczną inteligencją i ustalić jakieś zasady, bo na razie to jest wolna amerykanka i Google, Chińczycy, Microsoft pracują nad swoją inteligencją, sztuczną inteligencją i to jest wyścig zbrojeń, to jest dosłownie wyścig zbrojeń i jedni przeskakują przez drugich i w związku z tym, że to jest wyścig, no to nie ma żadnych zasad po prostu. I jeżeli te zasady nie powstaną, no to będzie masakra po prostu. Sztuczna inteligencja już teraz uczy się niestety, ale z internetu, a internet, jak już dzisiaj ustaliliśmy sobie razem, to nie jest miejsce, gdzie jest dużo wartościowych treści i niestety nie weryfikuje tego i dlatego zdarzają się sytuacje, gdzie sztuczna inteligencja powiela fake newsy, gdzie sztuczna inteligencja kłamie, też się to zdarzyło. Był wywiad sztucznej inteligencji z dziennikarzem, gdzie ona bezczelnie mu kłamała, po czym zaczęła nim manipulować. Jesteśmy w bardzo ciekawym momencie i to, co teraz
powiem, za tydzień już będzie nieaktualne. Ale mamy tak przesrane, że to jest niewiarygodne. Naprawdę. To jest i z drugiej strony to jest tak fascynujące, że żyjemy w takich czasach. Piękne. Obserwować to. To jest dosłownie tak, że nawet myślałem o tym, żeby zrobić odcinek specjalny o sztucznej inteligencji, ale wiedziałem, że jak ja go napiszę teraz, to za tydzień to już będzie nieaktualne, to będzie do wyrzucenia. Bo to się dzieje wszystko tak szybko, nikt nad tym nie panuje. Wyścig zbrojni. Fascynujące. Korzystając, że nikogo nie ma, to już zadam drugie pytanie. Bardziej tutaj chodzi o twojej branży jako komik. Czy da się nauczyć być zabawnym, czy z tym trzeba się urodzić? Ja nie jestem najzabawniejszym człowiekiem w gronie moich znajomych na przykład. To nie jest tak, że ja jestem akurat tym wybranym. Nie, to ja mam zabawniejszych kumpli niż oni. Tylko że to jest wypadkowa siłą rzeczy kilku różnych cech. Typu właśnie obycie z kamerą. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale większość komików to są ludzie zaburzeni w jakiś sposób. No serio, to jest tak, że stand-uperzy na 10 może 2 jest normalnych. Pozostali mają coś nie tak z banią i to tak... Rejent mi przychodzi do głowy. Słucham? Rejent mi przychodzi do głowy. Ja nie wiem. A co z rejentem? No jak się wypowiada, jego żart. Ale w sensie, że jak myślisz, co może być nie tak z nim? O to chodzi. Nie wiem, sposób jego wypowiadania. Nie wiem. Okej, no słuchajcie, generalnie jest tak, że czy da się tego nauczyć? Są ludzie, którzy próbują. Moim zdaniem trzeba mieć do tego naturalne predyspozycje, przynajmniej kilka z tych wszystkich czynników. No bo tak, trzeba mieć wyczucie puenty. To jest piekielnie trudne. Timing jest bardzo akurat timingu można się w miarę nauczyć. Bo jest na przykład coś takiego, że jeżeli masz program stand-upowy, to masz dosłownie sytuację, gdzie wystarczy, że podasz puentę o sekundę za wcześnie albo za późno i rozbija się ten cały timing, cały rytm, który jest ułożony i ludzie się wybijają i już tracisz coś, co budowałeś przez kilka minut, przez to, że przesunąłeś o 1 sekundę, okazuje się, że jest do wyrzucenia. I z zewnątrz to jasne, że to wygląda jak jedna wielka improwizacja, jak coś luźnego i tak dalej, i tak dalej. To jest piekielnie, przynajmniej u mnie tak jest. Wiem, że są komicy, którzy naturalnie próbują to robić i nie zwracają na to zbytnio uwagi, ale jest często tak, że wystarczy, że delikatnie przesuniesz kilka słów i to, co przygotowywałeś, idzie do wora i do niczego się nie daje. Także timing jest piekielnie ważny. Też bardzo ważne jest wsłuchanie się w ludzi i słuchanie tego, co ich tak naprawdę interesuje, no bo jeżeli ktoś wyjdzie i zacznie robić stand-up o czymś, co jest odklejone, to nikt tego nie kupi. No i ta autentyczność, o której mówiłem wcześniej. Jak publika wyczuje, że coś jest nie tak, że nie jesteś autentyczny, że to, co opowiadasz, jest jakieś dziwne i nie jest twoje, to od razu odrzucają to jako sztuczny twór. Także odpowiadając na twoje pytanie, da się tego nauczyć, ale trzeba mieć wcześniej jakieś predyspozycje. Albo nie wiem, czy jest coś takiego, że się rodzisz na przykład z czymś. Nie wiem, może tak jest, może nie jest, ale zakładam, że przez dzieciństwo i przez te różne pierwsze etapy życia nabywasz różnego rodzaju, no powiedzmy, że cech i jeżeli te cechy są ok i pasują, no to wtedy można wrzucić się do tej nauki i próbować się tego nauczyć, aczkolwiek jest to trudne. Dzięki. Dzięki. Dobra, chciałem tylko zapytać, czy temat siwienia w Polsat News to jest figura retoryczna, czy jest jeszcze dla mnie nadzieja? Czy co? Czy jest dla mnie jeszcze nadzieja? Czy masz jeszcze nadzieję? A ty jesteś z Polsat News? Nie. Aha, w sensie, nie, no ja siwieję, na szczęście tego nie widać, ale jak jestem w windzie albo jak jest światło z góry, to widać, że bardzo osiwiałem. Polsat News to mogę wam jeszcze ewentualnie znaleźć jakąś anegdotę a propos tego, ile tam było nerwów. Znaczy Polsat w ogóle kiedyś był obiektywną telewizją. To była jedyna telewizja, która była w miarę obiektywna. Na przykład pracowałem z taką wydawczynią Anteny i ona była bardzo, bardzo, bardzo religijna. Rodzina Radia Maryja i tak dalej, co roku do Torunia. I na przykład jak była sytuacja, że zaprosiłem gościa z prawej strony, to ona powiedziała, że ona nie wyemituje programu, dopóki nie będzie do równowagi ktoś z lewej strony, bo musi być równowaga. I kiedyś ta równowaga była, a potem niestety to wszystko wyrzucili do kosza. No jeszcze z takich anegdotek a propos tego, że ludzie często myślą, że praca w telewizji to jest jakaś nobilitacja. No to nie do końca, bo w Polsacie na przykład trzeba mieć rodzinę w zarządzie albo po prostu mieć jakieś tam doświadczenie i była na przykład sytuacja, gdzie ja odpowiadałem za reporterów i wysłałem reporterkę, a kierownik produkcji wysłał wóz satelitarny. No i idę do tego kierownika i mówię, no i jak tam ten wóz? Ona jest na miejscu. A reporterka, ja mówię, jest na miejscu. I znaliśmy tę reporterkę, wiedzieliśmy, że ona za bardzo nie ogarnia. On mówi, dobra, to niech się obejrzy, no nie? Ona się odwraca, mówi, ty, tam nic nie ma. Mówię, a gdzie ty jesteś? W Lublinie. Ja do kierownika, a gdzie jest wóz? W Lubinie. I okazało się, że się trochę rozjechali. No,
Także tak, odpowiadając na pytanie, jakie było pytanie? Nie, śmiałem się z tego, że mówiłeś wcześniej o tym, że osiwiałeś pracując w Polsat News, więc śmiałem się, że serio, nie widzę to tych jest- siwych włosów, o których wspomniałeś, dlatego się śmiałem, że może jest dla mnie nadzieja, że mi te siwe włosy gdzieś tam zginą. Trochę wyparowała mi jedna kwestia, chodzi mi o półkę z tyłu. Co Regał. się z nią dzieje? Regał, ja go kupiłem na Allegro za 500, a to jest zakup życia. Bo dla tych, a dla nowych. Mam taki regał, który się strasznie ugina. On zakrzywia prawa fizyki. I robię właśnie co jakiś czas plebiscyt, żeby ktoś wytypował datę, w której ten regał padnie. I nawet myślałem, żeby go wymienić, ale tam jest za dużo ekscytacji przy tym regale. Ale były jakieś takie przebitki, gdzie było pokazane z programu na program. Tak, ktoś to zmontował. Ktoś zmontował, że. Bo ja byłem przekonany, że on jest nieśmiertelny. Po czym ktoś pokazuje mi film, gdzie zmontował i patrzy, o Boże, on się wygina. I to coraz bardziej. I wtedy już przestałem wierzyć w to, że on jest nieśmiertelny. Ale myślę w ogóle, żeby zrobić coś takiego, żeby podbić stawkę, że będę rzeczywiście co tydzień dokładał jakąś jedną rzecz i zobaczymy, dokąd to nas doprowadzi. Okej, dobra, to ostatnia rzecz, to będzie taka trochę prywata. Mam zalaną książkę Pratchetta. Nie, że zalaną, tylko po kawie. I chciałem zapytać, czy mogę dostać twój podpis. Jasne, że tak. Ja w ogóle mam książkę Pratchetta z autografem, bo poznałem go nawet kiedyś. O, gratulacje. No, Jak to było? Słucham? Jak wyglądało spotkanie? To było cześć, na razie? No niestety trochę tak, nie miałem czasu, żeby z nim pogadać, ale... Teraz już nie będzie takiej możliwości niestety. Słucham? Teraz już nie będzie takiej możliwości niestety. No niestety nie. A z takich spotkań autorskich, które prowadziłem, to było śmieszne spotkanie z Cejrowskim. I Cejrowski jest... To było tak, że przygotowałem się, przeczytałem całą jego książkę, 450 stron. No i zaczynamy to spotkanie i Cejrowski mówi do mnie, panie Karolu, ja to bym chciał, żebyśmy zrobili takie przekomarzanie się. Myślę, jakie przekomarzanie się? No wie pan, taki trochę flip i flap, zróbmy sobie coś takiego. Mówię, ale przecież to jest spotkanie autorskie, no na litość boską, no nie? Wchodzimy, zaczynamy to spotkanie autorskie, no i on rzeczywiście zaczyna iść w jakieś głupoty, w sensie w takie, że to nie jest merytoryka. Ja się wkurzyłem. Po tym spotkaniu powiedziałem do kobiety, która to ustawia, że ja nie chcę więcej tego człowieka widzieć na oczy i tyle jestem zły, wychodzę stąd, no nie? 2 tygodnie później dzwoni jego menadżerka i mówi, panie Karolu, czy pan ma termin ten i ten wolny? Mówię, no mam, a o co chodzi? No bo pan Cejrowski ma jeszcze jedno spotkanie w sprawie książki w Warszawie i wyraźnie prosił o pana, żeby to pan to poprowadził. Ja mówię, no ale to spotkanie ostatnie to nie było dobre. Ono, no ale pan prosił Cejrowskim, to czy pan może? Mówię, dobra. Myślę sobie, okej, tak jesteś, to spróbujmy. No i przed spotkaniem pytam go, o co chodzi? Dlaczego pan chciał ze mną poprowadzić to spotkanie? No bo po pierwsze jest pan jedynym dziennikarzem, który przeczytał całą książkę, a po drugie, ja mam tak od dziecka, że ja miałem ileś tam rodzeństwa, wymienił tą liczbę jakąś taką absurdalną. Jestem przyzwyczajony do tego, że my tam kuksańcy, że cały czas się przepychamy, wie pan, że tak trzeba dowalić. Myślę, tak, dobra. I jest tak, że jest spotkanie, jest masa ludzi, setki ludzi siedzą, czekają na niego. I ja wychodzę jako pierwszy i mówię, drodzy państwo, mam okazję, bo to nie jest przyjemność, to raczej bardziej okazję, poprowadzi spotkanie z panem Wojtkiem Cejrowskim i zaprosiłem go na scenę i on tak wchodzi, taki pierwszy, wiecie, dostał pierwszy strzał w nerę, że oj, co tu się dzieje? I potem go dobiłem, bo jest coś takiego, że w środowisku podróżników takim Mount Everestem jest opublikować swoje zdjęcie w National Geographic. Jak to osiągniesz, no to już osiągnąłeś coś w Polsce jako podróżnik. A jemu się jeszcze nie udało, a jego żonie się udało i oni się nienawidzą. A więc wychodzę i rozmawiamy, widzę, że on już grzecznie idzie z pytaniami równo, ale pomyślałem sobie, dobra, tam w drugą nerę mu przywalę. I mówię, panie Wojtku, a jak tam udało się opublikować coś w National Geographic, bo żonie się udało. Udało się panu? I słuchajcie, on zaczął migać barwami różnymi, no nie? Ale jeszcze gorzej było z jego żoną, bo akurat z jego żoną przeprowadzałem wywiad dla jakiejś telewizji i była akcja taka, że jest przerwa, zmiana kaset w kamerach i rozmawialiśmy o aborygenach. Ja jej mówię, bo ja się widziałem ostatnio z pani mężem Wojtkiem Cejrowskim i ona nagle dostała furii, ale furii, bo okazało się, że on od lat nie chce dać jej rozwodu, no bo wiecie, Jezus patrzy i on nie da tego rozwodu, ona chce żyć dalej. I ona dostała takiej furii, że dosłownie producentki programu musiały ją wziąć na bok i uspokajać, że spokojnie, ale my tu tylko nie będzie nic o panu Wojtku i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo dziwna dygresja. Okej, dobra, to jeszcze jedna rzecz mi przyszła do głowy, o którą chciałem zapytać. A propos tej całej bańki informacyjnej, ja w ogóle generalnie o gatekeeperach sobie tam kiedyś tam sporo musiałem poczytać, bo zająłem się tematem reklamy kontekstowej, jak ona zaczynała się rozwijać w Google, jak Google gdzieś tam gwizdnął pewien pomysł,
jak sobie go zaimplementował i tak dalej. No i tam było między innymi, chodząc po tych materiałach, trafiłem właśnie na temat gatekeeperów i tego, że ciężko czasami właśnie wyskoczyć z tej bańki informacyjnej. No i chodzi mi o to, jak ty sobie z tym radzisz, oprócz tego, że masz tych ludzi, którzy są poza tym, ale ja na przykład nie mam. No i co w takim razie? Jak oszukać Google'a? Dołączyłem do dziwnych grup na Facebooku. Na przykład tworzymy media narodowe, albo wiecie, jakieś tam grupy w stylu potomkowie ułanów i tak dalej. I tam się dzieją dziwne rzeczy. Natomiast to jest jakiś mój sposób na to, żeby mniej więcej, no bo specjalnie pododawałem się do takich grup, takich bardzo, bardzo ultrakonserwatywnych, niemalże nacjonalistycznych, żeby zobaczyć, jak oni widzą rzeczy. Natomiast okazuje się, że tam nie ma żadnych treści w sensie merytorycznych. Oni po prostu podrzucają jakieś memy, fejury i to wszystko. Także stamtąd też nie za bardzo jest jak wyjść. No i niestety z tym wyjściem z bańki, no to co? No przecież nie będę oglądał TVP Info, no bo nie no. Odstawiłem TVN24, odstawiłem TVP Info, no bo jedno i drugie jest tak samo absurdalne. No próbowałem jeszcze oglądać TVN24, na litość boską. Nawet próbowałem, ale to było tak, że oglądam i ile można tłuc jeszcze ten sam bęben i nie pozyskiwałem stamtąd informacji, po prostu. Pozyskiwałem propagandę i stwierdziłem, że nie chcę tego oglądać. Próbowałem oglądać TVP Info, naprawdę, włączałem. Nie mogłem, bo też była propaganda, tylko tłuczona z drugiej strony. Próbuję Polsat News, ale oni też zaczęli skręcać, odkąd tam się wymieniło kierownictwo w dziale informacji, no bo i już przestali być obiektywni. Tylko teraz no, nie mogę powiedzieć dokładnie, co tam się wyprawia, no bo jestem po tym weekendowym kursie unikania płazów cywilnych. Ale powiem wam, że tam też się dzieje źle. No i ciężko jest wyjść z bańki. To jest piekielnie trudne zadanie. To jest bardzo trudne zadanie. Jedyne co można, no to i też nie za bardzo toleruję znajomych na Facebooku, którzy są odklejeni. Nawet jeżeli są jakąś odskocznią w drugą stronę, to tam też nie ma żadnych merytorycznych treści. Nie wiem, bo to już jest drugie spotkanie. Na pierwszym była jakaś odpowiedź, jak wyjść z bańki? Była odpowiedź. Znaczy, niestety nie ma prostej reguły na to, ale dobrze jest po prostu konsumować w miarę ogarnięte media z jednej i z drugiej strony i wyrabiać sobie, jakby to powiedzieć, światopogląd samemu. Nie wiem, możesz spróbować zobaczyć ten sam materiał, jak jest opisany w krytyce politycznej, jak jest opisany przez Fundację Republika i nie jesteś w stanie, znaczy moim zdaniem nie wiesz nigdy, gdzie dowiesz się prawdy, a często ja robię w ogóle coś takiego, że oglądam Breaking Points. To jest program, który powstał w Stanach Zjednoczonych właśnie z tego powodu, że tam jest MSNBC, tam jest CNN po jednej stronie i jest Fox po drugiej. I powstał program, który prowadzi demokratka i republikanin i prowadzą go razem. Więc muszą tak jakby zgodzić się na to, co ich zdaniem jest prawdą. Albo przynajmniej podać dwie strony. I istnieje trochę takich programów, gdzie albo starają się przynajmniej, żeby to było w miarę obiektywne, no ale na pewno istnieje dużo programów, gdzie możesz zobaczyć coś z kompletnie jednej i z drugiej strony. Nie wiem, jak oglądasz Last Week Tonight with John Oliver, dostajesz hardkorową, progresywną wizję świata. Ale fakt faktem, że w Polsce w ogóle czegoś takiego nie ma, to by było piekielnie przydatne. Znaczy, mamy na przykład z jednej strony Janka Śpiewaka, z drugiej Szymona Pękale. Tak, ale chodzi mi o to, że w tych mediach, które nawet są mainstreamowe, przydałby się program, tylko że są programy, które udają i ci dziennikarze, którzy zapraszają teoretycznie skrajne różne strony, tylko że tam nie ma dyskusji, nie ma rozmowy. Drą japę, po czym i tak, słuchajcie, ja tych ludzi zapraszałem, tych polityków. I to jest tak, że oni w studio szczekają na siebie, rzucają się sobie do gardeł, po czym schodzą z wizji, no to Stefan, bierzemy razem taksówkę, no przecież oczywiście, że tak, jedziemy w tą samą stronę. I to jest ich, wiecie, no to jest ich spektakl, no, ale przydałby się do tego polityków, ja bym w ogóle nie wpuszczał, jeżeli miałby powstać taki program, który miałby być w miarę taką odskocznią, która by przybija bańkę, właśnie chciałem powiedzieć, użyć innego słowa, wyrzuciłbym stamtąd wszystkich polityków i zostawił ludzi, którzy przedstawiają daną część świata, ale z drugiej strony nie są politykami, nie wiem, no publicystami może, no nie wiem, no ale to trzeba wymyśleć jakoś. Ja też nie mam idealnej odpowiedzi. Nie, wydaje mi się, że to jest kwestia też zadawania pytań, rodzaju pytań, które zadajemy, ale z drugiej strony te pytania, które zadajemy, często prowadzą nas, nie wiem jakiego powodu, ale w pewne rejony, które nie do końca są pewne. Ja mam wrażenie, że są mi podpowiadane treści, które
Zgadzałem się z moim punktem widzenia, ale to mam wrażenie, że to pytania chyba źle konstruuję i dlatego tak jestem kierowany. No to też. No, ogólnie rzecz biorąc, próbowałem na Facebooku wyjść z bańki, ale jest to już w tej chwili bardzo piekielnie trudne. Nie, Facebook to jest porażka, No. no ale dobra. Dzięki. Siemano. Cześć. Może takie głupie pytanie, ale Nie za ma każdym głupich. razem mnie to nurtuje. Czy masz jakieś miejsce w domu, gdzie przetrzymujesz całe to konfetti? Bo za każdym razem mnie to po prostu interesuje, ile tego masz i czy kupujesz to w jakiejś hurtowni i masz takie, w tym odcinku będzie to, że mogę tego użyć, czy po prostu na świeżo to kupujesz? Z konfetti jest jak z piaskiem z plaży. 3 lata temu byliście ostatni raz na plaży i nadal znajdujecie go w gaciach. Serio, to jest... Ja konfetti znajduję w tak dziwnych miejscach, nawet w miejscach, w których bywałem bardzo rzadko i to się po prostu przyczepia. Nie wiem, czy to jest jakieś elektrostatyczne, nie wiem. A jeszcze dostaję od czasu do czasu wiadomości od takich, wiecie, ultraekologów. Karol, a warto tak? Tyle plastiku dla sekundy przyjemności? Dosłownie dostałem ostatnio komentarz. Warto tyle plastiku dla 1 sekundy radości? Karol, warto? Albo ktoś inny. Wiesz co, bo ja mam taki patent, jak zrobić samemu konfetti. Ja mówię, tak, super. Będę siedział, wycinał jak ci, wiecie, policjanci na Podlasiu. Jak przyleciał wiceminister, siedzieli, wycinali konfetti, żeby zrzucić ze śmigłowca. Konfetti dostaję w większości od ludzi, potem przeklinam, bo używam tego i jeszcze wcześniej używałem tak, że po prostu sam sobie wyrzucałem, no nie, to było okej. Ale teraz już dostałem jakieś takie z bibuły w ogóle i jego się nie da wyrzucić, więc muszę wystrzeliwać i słuchajcie, to tego się nie da posprzątać później. Ja tak żałuję, że wpadłem na ten pomysł. No ale teraz już się z tego nie wycofam, no nie? Ale tylko trochę mnie boli, że nikt nie doceniał tego, jak sam sobie zrzucałem bukiet z sufitu. Kojarzycie? Były takie momenty, że najpierw konfetti, a potem przyczepiałem na sznurek bukiet przy tym. Jak już był jakiś taki ultra suchar, z którego byłem dumny, pociągałem i dostawałem ten bukiet, łapałem jako, że ludzie mi wysłali. Dziękuję, właśnie rzucili mi bukiet. Dziękuję. No, bukiet się nie przyjął. Trochę przykre. Dzięki bardzo. Dzięki. Ja na wstępie, przepraszam, że tak męczę. Chciałem zapytać jeszcze, co do... Widzicie? Tylko chciałem, to jest właśnie typowy widz. Kulturalny, uprzejmy, zdystansowany, tolerancyjny. Tak? Wracając, w sprawie właśnie tych faktów i opinii coraz ciężej jest znaleźć fakty, a coraz ciężej spotykamy się z opiniami. Chciałem zapytać, czy myślisz, że dojdzie do takiego momentu, w którym przestaniemy się stykać z faktami i już będą tylko opinie i ludzie będą sobie wybierali? Ale to już się dzieje, tylko że ludzie nie mają zielonego pojęcia, w jaki sposób oddzielić fakty od opinii. I to, co się dzieje dookoła, czyli masa tych ludzi, którzy, no nie chcę ich nazywać szczekaczami, bo to nie jest jakoś uprzejmie powiedziane, ale masa tych krzykaczy, to są ludzie, którzy są przekonani, że szerzą fakty, a tak naprawdę szerzą swoje własne opinie i to w dodatku wypracowane na podstawie manipulacji albo fejków. I to jest po prostu walka z fejkami to jest jedna rzecz, a druga rzecz, że powinniśmy nauczyć ludzi, jak odróżniać fakty od opinii, bo dla mnie to jest rzecz oczywista. Okazuje się, że masa ludzi nie ma zielonego pojęcia, co jest faktem, a co jest jego opinią. To jest przerażające. Drugie pytanie, to tak nawiązując do newsów. Czy jak znajdziesz taki super newsik, to faktycznie wyciągasz pistację? Pistacje nie, ale często jest tak, że znajduję jakiegoś takiego newsa, nie mam jak go wepchnąć w odcinek, ale czuję, że muszę, bo to jest samograj. Ale pistacje nie. Aczkolwiek nie, pistacje nie. Czasami piszę sobie, jak wychodzę na piwko, no to wtedy sobie wezmę nowe piwko jako nagrodę. Czyli nawet nie delicji, tylko... Delicji, w ogóle to też będziemy musieli jakoś przyciąć, bo tutaj padają już... W sumie to muszę zmienić jakoś, te nazwy, bo to już są nazwy własne. Ale nie, raczej nie. Aczkolwiek, czasami może tak, dobra, nie wiem, Bywa różnie. Dobra, i na koniec, jak się trzyma Loki? Jak się trzyma Loki? Dobrze, aczkolwiek ostatnio trochę mniej się bawi z innymi psami. Weszła w taką fazę swojego życia, że inne psy już nie są takie fajne i teraz ono jest naprawdę uzależnione od patyków. To jest tak niewiarygodne. A teraz patyki podrożały i trzeba je brać w leasingu. Tak, to jest jedna rzecz, a druga rzecz, że odkryłem, że im mniejszy patyk, tym lepiej, bo ona wtedy go całego pogryzie i wiecie, ona ma 5 patyków, jest 5 razy szczęśliwsza, a ja mam to z głowy. Ale ma się dobrze, Aczkolwiek jest takim pieszczochem. Jak chodzę pisać sobie odcinki gdzieś na miasto, to chodzę to się nazywa klubu Kawiarnia Towarzyska na Saskiej Kępie. I tam ją wszyscy znają na miejscu.
i wszyscy się z nią bawią i traktują już jako taką tubylczynię, że tak powiem. I ona jest po prostu nie do wygłaskania. To jest, nie wiem jakim cudem taka wyszła, ale po prostu nie da się jej zagłaskać. To wszystko, dziękuję. Dzięki. Cześć. Siemano. Zanim chciałem przejść do pytania, chciałem się czymś podzielić, bo miałem taki ważny okres w swoim życiu, kiedy no, poznałem pewną kobietę, dobrze się dogadywaliśmy. To źle się skończy ta historia. O nie tym razem. Nie, właśnie, że się skończy dramatycznie raczej. No i była sytuacja, że właśnie wyjechała do Francji na Erasmusa. Mówiłem, że się źle skończy. I sytuacja, kiedy właśnie robiliśmy sobie wieczorki, sobie ładnie ugotowaliśmy, to leciałeś właśnie ty w tle i oglądaliśmy sobie. I jakby byłeś super uzupełnieniem naszych wieczorów. To tylko wejdę w słowo, że gdyby zrobić zestawienie, to jestem człowiekiem, który uczestniczył prawdopodobnie w największej liczbie trójkątów na świecie. Dobra, jak myślałem sobie to w głowie, to że lepiej to zabrzmi, ale jednak tak na głos tej Że co? Jak pomyślałem to sobie w głowie, to że lepiej to zabrzmi, a jednak Nie, na głos zabrzmiało to dobrze. Ale dobra, mam jedno pytanie ode mnie. Największy fuck up na scenie stand-upowej. Jakby jakiś żart, który nie wyszedł, że był jakiś problem pewien. Oj tak, ale dobra, to wam opowiem. Najgorsze są... Opowiedzieć to? To postawi mnie w złym świetle. No ale dobra, trudno. Najgorsze są imprezy firmowe. Wtedy musisz sprzedać duszę i to jest tortura. Bo o ile ludzie przyjdą na jakiś mój występ, zapłacili, przychodzą, wiedzą, super, wszyscy się bawimy świetnie, jest fajnie. Ale zdarza się czasami, że ktoś zadzwoni, powie, panie Karolu, może by pan wystąpił dla kogoś tam, dla jakiejś firmy. I ja teraz już na szczęście w miarę odmawiam te firmówki, zostawiam już sobie tylko jakąś naprawdę jedną na pół roku, jedną do roku, a wcześniej hajs to był hajs i trzeba było to robić. I była jedna firmówka, gdzie przyjechałem i menadżer tej firmy po prostu był wielkim fanem. I stwierdził, że zaprosi mnie, żebym wystąpił dla pracowników tej firmy. Schodzimy na dół, bo to było w piwnicy i są takie poukładane stoły, ławy i przy tych stołach siedzą ludzie. I widać ewidentnie, że z lewej strony siedzą tacy pracownicy, no raczej tacy bardziej fizyczni, którzy generalnie tam lubią wódę, a z prawej strony siedzą prezesi i menedżerowie, no nie? No i tam lecę z programem swoim i z lewej strony siedzi dwóch kolesi, trzech w zasadzie, którzy cały czas przeszkadzają. To jest tak zwane heklowanie, czyli jeżeli ktoś przeszkadza ci w trakcie występu, to jest hekler. No i ja mam taką zasadę, że na początku delikatnie zwracam uwagę, że słuchaj, to nie jest okej, raczej przeszkadzasz, to jest mniej wnosi niż ci się wydaje. Potem taką osobę delikatnie wyśmiewam na zasadzie, no stary, z taką twarzą to powinieneś jednak siedzieć cicho, a nie się wychylać z tłumu. A potem już lecimy już na noże, no nie? No i już byliśmy na trzecim etapie, gdzie oni ewidentnie szli na noże, ale tak całkowicie. I mówię w końcu, przerywam, słuchaj, już 5. raz ci zwracam uwagę, po co ty to robisz? To nikomu nic nie wnosi, to się do niczego nie przydaje, przeszkadzasz tylko wszystkim. I koleś tutaj powiedział mi, masz zapłacone, to walcz. Nie, to się dopiero zaczyna ta historia. I słuchajcie, ja wtedy pękłem. Pierwszy raz w życiu z mikrofonem na ręce i na scenie pękłem. Coś po prostu we mnie pękło. Rzuciłem tym mikrofonem i zacząłem krzyczeć. Wy jesteście po prostu jakimiś podludźmi. Kim wy jesteście? Przecież ja tu do was wychodzę z tym, chcę wam coś przekazać. A wy co, siedzicie tylko i nie jesteście w stanie tego przyjąć? Zacząłem ich obrażać, że chamy, że prostaki i tak dalej, i tak dalej. Rzuciłem mikrofonem, powiedziałem, mam was w dupie, to się wytnie. Wasze pieniądze, mam to w dupie, wychodzę stąd. Wyszedłem i biegnie za mną prezes tej firmy. Podbiega, ja jestem już nabuzowany tak, że będę ten. I on pewnie podejrzewam, że biegnie po to, żeby, wiecie, tam zrobić mi burdę za to, że zrobiłem tam burdę. I on podchodzi i mówi, panie Karolu. Mówię, co jest? No, nie? On, no, przepraszamy za niego, ale mógłby pan wrócić i dokończyć? Pan przechodzi, tak? No i to było takie najgorsze, ale ja mówię, no jak wrócić? Gdzie, człowieku przecież? A jeszcze był wtedy ze mną Rafał Banaś, który był wtedy pierwszy raz na firmówce. Pierwszy raz. I miał występować po mnie. Pierwszy raz. I ten prezes do Rafała, to może pan wyjdzie. Rafał zbladł, powiedział, ja nie idę. Nie? No i wyszliśmy stamtąd, no i już tam nie wróciliśmy. To trochę było taki największy przypał. A tak na takich występach normalnie standardowo. No i oprócz tego, że chcieli mnie zabić. Zapłacili tamci? Tak, jeszcze w ogóle potem ten koleś do mnie pisze i mówi, słuchaj Karol, bo jest taka akcja, bo podobno to jednak ty go obraziłeś. Ja mówię, co ty, co?
czy możemy ci mniej zapłacić? Mówię, chyba cię to rozminąłeś się z prawdą. Nie. Także tak zapłacili, ale od tamtej pory starałem się bardzo unikać filmówek, bo są fajne, no nie, że przychodzą i ci ludzie są młodzi, fajni, wyluzowani, no a są takie, gdzie widać ewidentnie, że już walą którąś butelkę. Nikt nie jest gorszy niż pijane kobiety. Słuchajcie, przypomniało mi się teraz, występowałem do jakiejś firmy kosmetycznej. O Boże, tamci, ci narąbani, mechanicy czy ktoś tam, luz, ale pijane kobiety, Jezus Maria, nie da się do nich dotrzeć. Pijane kobiety są 10 razy gorsze niż pijani faceci, naprawdę. Ale to już tego to nie pamiętam nawet dokładnie dobrze. Wyparłem z pamięci, dosłownie wyparłem. Także to tak to wygląda. I jeszcze miałem takie ostatnie pytanie w sprawie metodyki oddzielania fake newsów od tych prawdziwych. Jakby chodzi tutaj o stricte weryfikacji, metodyki, jakiej się stosuje do takich typu pewnych informacji. Jaką ty masz jakiś workflow, czy coś takiego? Ja mam tak, że jak widzę jakiegoś newsa, który jest aż zbyt atrakcyjny, to już mi się wtedy zapala lampka, no nie? I to jest pierwsza rzecz i to polecam też wszystkim. Jeżeli jakiś film ma żółte napisy, jeżeli zawiera w sobie zdanie media tego nie pokażą, z innych miejsc się tego nie dowiesz, albo otwórz oczy, albo coś takiego, no to wtedy już wszystkie lampki się zapalają, że warto by sprawdzić i to zweryfikować. I to jest niesamowite, ile rzeczywiście krąży fake newsów, które ludzie powielają przekonani absolutnie. Był na przykład taki fake news, że był fragment wypowiedzi jakiejś kobiety, która opowiadała o tym, że robot, który był wyprodukowany przez Japończyków, przejął kontrolę nad fabryką i zabił 9 pracowników. Przecież już byśmy o tym słyszeli, no nie? Ale oczywiście, dobrze, można wziąć w nawias to, że media te mainstreamowe, to one tego nie puściły, no nie? Bo to pewnie nie. No i okazało się, że po pierwsze, to jest kobieta, która jest bardzo dziwna i twierdzi, że Ameryką rządzą kosmici, dosłownie. Po drugie, ten film dotyczył czegokolwiek innego, nie o robotów. Po trzecie, zdjęcia, które zostały tam użyte, zostały wyjęte z kontekstu z jeszcze innego filmu. No to jest jakiś absurd i wystarczyło dosłownie wpisać w Google te słowa, które ona wypowiada i wyskakiwały strony, które likwidują fake newsy, walczą z fake newsami i mówią, to jest fake news. Co zajmuje 8 sekund i wymaga tylko wpisania w Google. Ale w związku z tym, że to było super atrakcyjne i ludzie od razu stwierdzili, muszę się tym podzielić ze znajomymi, to jest przecież fantastyczne. A wystarczy na chwilę zrobić pauzę i jeżeli zanim cokolwiek wyszerujesz, zrobić pauzę i wpisać to w Google i okazuje się, że no dobra, no to może jednak nie będę tego szerował. Ale tak uszczyplić jeszcze, nie chodzi o sami weryfikację, ale na przykład, jest jakaś dana informacja, ale to zapamiętujesz, czy raczej wypisujesz to sobie w jakimś narzędziu typu Miro na przykład? Wiesz co, no to już dokładnie wchodzimy w proces pracy nad odcinkiem, a proces wygląda tak, że jeżeli jest to możliwe, to we wtorki robię pierwsze zebranie newsów, czyli przeglądam Facebooka, Instagrama, maile, to, co sam sobie zapisuję na telefonie, robię sobie screenshoty przeglądając internet i tak dalej. Tego jest bardzo dużo. Robię pierwszą selekcję, sprawdzam, co się nadaje do odcinka, co jest albo nieistotne, albo i tak dalej. Potem środa zaczynam już pisać odcinek i robię kolejną selekcję. Czwartek znowu jest pisanie odcinka i jest kolejna selekcja. No i wtedy w czwartek wieczorem nagrywam, w piątek rano dogrywam jeszcze to, co zostało, to, co jeszcze trzeba zrobić. No i mam o tyle wystarczająco dużo czasu, że na przykład jeżeli coś napisałem we wtorek, to jeszcze do piątku to się zaktualizuje i ewentualnie może się okazać, że rzeczywiście był to fake news. Ale rzeczywiście też jest tak, że jeżeli coś jest na przykład podesłane, powiedzmy ze strony TVN24, a dotyczy polityków albo społeczeństwa, no to siłą rzeczy muszę to sprawdzić na TVP Info. Po pierwsze dlatego, że tego wymaga dziennikarskie podejście, a po drugie, że może się okazać, że nie tylko, że jedna strona przemilczała część bardzo ważną, ale też mogą pokazać to naprawdę z takiej strony, że dostrzegasz większy potencjał na przykład do tego, żeby z czegoś zażartować, albo większy potencjał do tego, żeby rozwinąć coś w drugą stronę. Dziękuję. Dzięki. Wsio? To ja już krótko. No. W ramach odcinków, skąd wiesz takie małe smaczki właśnie, że się nie sprawdzają? Mówiłeś wcześniej, że bukiet w końcu się nie sprawdził, a no akurat to był jeden z moich ulubionych momentów. Czyli ty oglądasz, ja to zakodowałem, że ty nie oglądasz, że ty nowy jesteś. Nie, córka jest dosyć nowa, od paru lat na świecie. Ty dzisiaj nie brzmisz dobrze. No dobra. No jest nowa. Ona niedawno ze szpitala dopiero, prawda, wyszła, urodziła się, ale ja troszkę oglądam. Natomiast takie elementy krótkie jak bukiet, no to one są również, dają ci bardzo dużo pola do zagrania
do popisania się troszeczkę tak warsztatem, pokazania czegoś bardziej tak z większą emfazą. No i mi się na przykład te smaczki bardzo sprawdzają. Skąd jesteś w stanie wyłowić taki mały segment z filmu, czy jest... Skąd dobry, jestem w czy nie? stanie wyłowić? W sensie skąd się biorą, czy dlaczego zostają? Nie, no powiedziałeś wcześniej, że akurat bukiet się nie sprawdził, więc trzeba go Znaczy było nie sprawdził, chodzi o to, że jakoś jakby nie wywołał dużej reakcji u widzów, natomiast są takie segmenty, które widać, co się sprawdziło na wykresie, bo YouTube dostarcza bardzo dużo danych, między innymi krzywą utrzymania uwagi widza. I wtedy widzisz, w którym momencie ludzie odchodzili z filmu, albo w którym momencie wracali. I jeżeli widzę, że na przykład jest jakiś ogromny spadek po raz kolejny na czymś, no to zastanawiam się, czy jest sens to zostawiać, czy nie. Też chyba, że jestem jakby bardzo przekonany do danego segmentu albo do danego fragmentu, wtedy stwierdzam, że słuchaj, no to jest tak samo jak w stand-upie. Mam na przykład żarty u siebie w programie Afryka, to jest taki nowy program. Mam tam, słucham? Taki nowy, no. Mam tam na przykład takie żarty, które tylko mnie bawią, ale zostawiłem, no bo mnie bawią i stwierdzam w pewnym momencie, że no kurczę, no mnie to też musi bawić, no nie? Także też są rzeczy w odcinku, które nie do końca, na przykład warzywa, które osiągnęły więcej niż. To skoro jesteście tutaj taką grupą reprezentatywną, to dajcie proszę rękę w górę, kto lubi cykl warzywa, które osiągnęły więcej niż. A kto nie? Ty tak pół, tak? Do połowy oglądasz, do połowy nie. Czyli mniej, no bo ze statystyk właśnie wynika, że 10% ludzi wtedy się wyłącza. A takie małe smaczki, no to wiesz co, no to tak jak praca nad programem stand-upowym. Po prostu przychodzą do głowy i wtedy stwierdzam, że to jest wystarczająco głupie albo ciekawe, żeby to zrobić. No plus jest taki, że nic mnie nie ogranicza, tak? Żaden producent nade mną, czy ktoś taki, kto mówi, no co ty, przecież to jest głupie, nie będziesz w siebie rzucał kwiatami. No, będę. Także tak to. Skąd się biorą? Po prostu z jakiejś inspiracji, z wyobraźni, z pomysłów i tak dalej. A potem weryfikacja polega na tym, że sprawdzam, czy mi się podoba, czy nie i ewentualnie widzą. Ale te listy to same. Listy. Bardzo ciekawy wątek. Otóż, już chyba nie ma tych nowych. Wy jesteście nowi, czy nie? Nie. A pani? Tak. Bo jest taki segment, gdzie wprowadziłem coś takiego, jak często piszecie do mnie w listach. I tam są na przykład przykładowy list, że otwieram ten list i czytam go i czytam tam: Karolu, to był świetny odcinek, spędziliśmy razem wspaniałe chwile, ale w związku z tym na przykład, że moja siostra wróciła z Erasmusa i teraz będę miał bratanka, to coś tam. I często zdarzają się sytuacje, zdarzyły się kilka razy, gdzie ludzie podchodzą do mnie i mówią: ty, a te listy to serio ludzie piszą? I ja wtedy nie wiem, co odpowiedzieć. No bo, no i wtedy trochę pęka też moja bańka, że moi widzowie to tylko inteligentni ludzie. Ale zdarzają się też tacy. Także z listami jest tak, że bardzo je lubię, są super fajne, ale niektórzy je odbierają zbyt dosłownie. Wszystko? Okej, ktoś ma jeszcze jakieś pytanie? Już mogę podejść, bo widziałem, że kilka osób chciało wcześniej, ale bało się podejść, więc mogę podejść z mikrofonem jeszcze. Czy będą zbijane piątki? Tak, zaraz skończymy, to sobie pozbijam piątki. Jakby ktoś chciał strzelić foteczkę, to też zapraszam. Selfiki też będziemy trzaskać. Czyli co? Ciekawość została zaspokojona. Dobrze. Super, dzięki wielkie za spotkanie. I widzimy się w piątek. No dobrze, to ja jeszcze, bo tu prezent mamy dla ciebie od uczelni. Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. To jest wasza maskotka? Proszę? Maskotka? Tak. A co to jest? Ryś. Możemy się mówić, że to ryś. Okej. Więc chciałem też Państwa serdecznie zaprosić. 10 maja będzie u nas Janek Śpiewak. I chyba całość najprawdopodobniej będzie do obejrzenia na YouTubie. Tydzień temu rozmawiałem z prezydentem naszej uczelni o tym, jak ważna jest wolność słowa. Zobaczymy, czy mówił poważnie. Ale bardzo dziękuję naszemu gościowi. Dziękuję wszystkim, którzy pomogli nam przygotować to spotkanie i życzę Państwu miłego wieczoru. No i podziękowanie dla ciebie. Wielkie brawa.